Yama, Yongji Chinne Patade, no, Karai Dari, Yongji Chins or Chua, Yongji Chins or Mamiya Wutin Nedri Miaishi, Yongji Chia Miare, Yongji Chio Bolo Tokyamale, Ha Yongji Chin Shimishi Bolo Tile, Yongji Chia Miare, Maku Kanin Dego Paji, Lachi Tede Duo, Tangajin Lioga Colare, Lamashilo, A Mobo Kodabi, a Mopo Bido, Agu Shochare, Ejima Yishuga. Upon Moji de Gat, Balup Janza, Balup Yolesero, Po to do e Yongji Chingo, Mine. Oh, Mine, you should Yongji Chingo, Mine. Don't you hear me at it? Near it. Touch and Roman meow, or baby Yamle, Yuji Mamajida. No, General Bamazakabushi, Mumujin Chim, you never. Yongji Chin, a passion, I go Yongji Chin, she did to come in here. Yongji Chin Machida, do got Yongji Chin at the Shinny Des Rong, Mammy and I. They'll general Yongji Chin at Blue at the Shimlet. No, Karaita Yongji to the Yawi Karaita. Chimare Yongji Chin at the Shinne do ye Zia La Canaria, Bari Le, no, at our Chino Dinima, an Enneli Mamiao, no, an Enneli Vachon Home, she do I know winning of Shed at Achino Mohov, no, Sir Hobby. To the Narogo, ye shoody. Break that door, movie ma. ကပရိနောင်မြို့လိုကြွဝင်တော်မူ၏ထိုမြို့၌တမူဤကျွန်းတယောက်သည်နာ၍တေခံနေရှိ၏သူဤသခင်သည်သူ့ကိုချစ်၍ယေရှု၏တဲ့ရင်တော်ကိုကြားလျင်ယူဒအမျိုးအကြီးကဲတို့ကိုအထံတော်သို့ဆေလွတ်သည်ဖြစ်ကိုတော်သည်ကြွ၍ထိုးချွန်းကိုချမ်းသာပေးတော်မူမည်အကြောင်းတောင်းပန်လေ၏ထိုသူတို့သည်ယေရှုထံတော်သို့ရောက်လျင်ဂျေဇုတော်ကိုခံမိသူသည်ခံထိုက်တော်သူဖြစ်ပါ၏ ดูดิจนุโดอเมโกนิดแต่อยู่จนุโดอโพตยาเสียกูสอบบาบีหูล้วยแจ่แจ่ต้องมันจาอีหุบิยะบิเจซุตินะนกกบรอผิดแต่พยากองจีไปบาสิเยชูอมุโรสอนเนี่ย 3 တခြားလူတွေလည်းယုံကြည်ခြင်းမရှိတာမဟုတ်ရှိတယ်။အဲ့တော့တယောက်ရဲ့ယုံကြည်ခြင်းကတော့ထူးခြားတယ်ပထမတယောက်ကတော့ဒီတမှုယောမတမှုနောက်တယောက်ကတော့ခါနန်ပြည်မှာရှိတဲ့အမျိုးသမီးသူ့သမီးကနတ်ဆိုးဆွဲတာကိုယေရှုကခွေးတဲ့နိုင်တယ်။တားရဲ့စာကိုခွေးမပေးဘူးလို့ပြောတဲ့အခါအဲ့ဒီအမျိုးသမီးကခွေးဆိုလဲခွေးကျွန်မအဲ့ဒီအစာနော်အဲ့ဒီစနုပ်စပေါက်တော့ရအောင်စားမယ်အဲ့ဒီစနုပ်တော့ကျွေးပါဆ
ရှုကဂုံပြုတယ်ဣတရေလအမျိုးမှာပင်ဒီယုံကြည်ခြင်းမငါမတွေ့ဘူးတဲ့ဒါလို့ဂုံပြုတယ်ဆိုတော့ဒီတမူးဟာယုံကြည်ခြင်းကြီးမားတဲ့တကယ်မီဂါဖိတ်ပိုင်ရှင်ဒါဆိုရင်မီဂါဖိတ်ပိုင်ရှင်လို့ယေရှုကဂုံပြုရတာဘာကြောက်လဲဘာကြောက်ယေရှုကတလောက်ကြီးလာတဲ့ယုံကြည်ခြင်းပိုင်ရှင်လို့ယေရှုကလူရှိမှထုတ်ပြီးပြောရတာလေအဲ့လိုပြောတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကလည်းတခြားလူမဟုတ်ဘူးယောမစစ်သားကြီးတက်မှုကြီးဣဒရလူမျိုးလည်းမဟုတ်ဘူးအမှုတော်ဆောင်လည်းမဟုတ်ဘူးယောမဣဒရလူမျိုးတွေကယန္တူဣဒရလူမျိုးတွေကိုအနိုင်ကျင့်နေတယ်စစ်တပ်ကလူကြီးဖြစ်နေတယ်ဒါပေမဲ့ယေရှုကအမှတ်တာယေရှုမှာဘာပေါင်းဘာစီးမြင်ဘာအကန့်မှမရှိဘာလူမျိုးကြီးခွဲခြားမှမဖြစ်ယုံကြည်ခြင်းရှိရင်ရှိတယ်ပဲဒါပဲအာမင်တင်ဘသူပဲဖြစ်ဖြစ်တင်ဘမှာပဲနေနေဘာပဲလုပ်လို့ယေရှုကယုံကြည်ခြင်းရှိတဲ့သူတွေအမြဲတမ်းဂုဏ်ပြုတဲ့ဘုရားဖြစ်တယ်အာမင်ဟာလေလုယာနားရှိတော်သူတွေကကြားပါစေဒီမှာနံပါတ်၁ချက်ဒီတက်မူးနဲ့ပတ်သက်ပြီးထူးခြားတဲ့အချက်နံပါတ်၁ချက်သူကသူများတွေမရတဲ့မျက်နှာပါကိုရအထူးမျက်နှာပါကိုရတယ်ခံစားတဲ့သူကျမတို့ယုံကြည်ခြင်းမီဂါဖိတ်ရှိတဲ့သူတွေကယုံကြည်ခြင်းရှိတဲ့သူတွေကသူများမရတဲ့အခွင့်အရေးသူများမရတဲ့မျက်နှာသာအမြင်ရတယ်။တကြည့်ပါဦးသူများမရတဲ့မျက်နှာသာအမြင်ရတယ်။သူများမရတဲ့မျက်နှာသာအမြင်ရတယ်။အနံပါတ်၁ချက်လူတော်များပြောတယ်လေဒီလိုကြည့်ကြည့်ကြည့်သူများမရတဲ့မျက်နှာသာရတယ်ကြည့်။အိုးအကြီးကမျက်နှာရလိုက်တာ။အကြီးကသူများခက်ခဲနေတဲ့အချိန်မှာသူကတော့ကောင်းချီးရလိုက်တာ။ကြည့်စမ်းဟဲ့အဲ့ဒီအခွင့်အရေးဟာငါတို့မရနိုင်ဘူး။ဟဲ့အဲ့ဒီလုတ်ပိုင်ခွင့်ငါတို့မရနိုင်အောင်အဲ့ဒီသွာလာခွင့်ငါတို့မရနိုင်အဲ့ဒီဥဆောင်ခွင့်ငါတို့မရနိုင်ဒီလူကဘာလို့ရနေတာလဲမှတ်တာဘယ်သူနဲ့မှအမျိုးတော်လို့မဟုတ်ယုံကြည်ခြင်းနဲ့မှတကယ်သွာလာတဲ့လူဟာ
Yonchi chine ma dege, chimare yonchi chine, chilan lane duriga, tumia mayana ine a queen ye, tumia mayana ine, no, ah, mienada, am yeyar. Hallo di tamua ba, mienada yalule. Tane tunga da, charo, no, ara mienada, ara ubiuramo. No mienada yalu, ma charo, lebiojanamo, tunga da chare, tu ema shide, nga da chare, ero ema tu chiare, tu tamutare, nga da chare, doa, tu balu lesero. Either you don't amu, a chigeres you, Tobido, to a part, Bellis, or ye shoot on Tobido, no, Tungi dago, jamma chin, yopo to a Eddie, you da lugidi, the yazi and moody sima, Tobido, ye shugo, pure babo, Totanzo. The case, oh ye, you da the yazi and moody, ye shue, healing ministry, you na mo boo. The yazi got mount of their duty. Pido, ye shu miracle, low yele, amiera, weep an eduri. Amiena Kulukana Ludeduri. Tame Diniama Tucharebia, Baduja Lesuro. Tita mu atwa, Tunga da Chama Budwa, Judam amu a chi a keriga, Jesushi labido, Townsures, what do ya? Hallelujah. Padole, Jonchi chin shide, Jonchi chin shide, Tamuye, Atata, Jonchi chin, Babsila leso, Bada ye gongs on you go, move like it. Slow shabazid. Amen. Chamada Aguni ma healing lama kambu, who miracle diari lama kambu, machagi ma miga fight pension in Yahipola lima. Jonchi chin shire pension in a babis, and a bada ye pokuri kuranga, Jonchi chin shire duga, a bada yiri gubalule, and mira shui shabu dua to a ton habit. No so a bada ye pokuri, the hero yeshu no the healing lima to a sidara. Nasi kena tu mienya kobi somare, no naro kadi cang ma piobu piora Yesu le, ubung ni mamlo. Amiera kulo kana lude dure. No sozong si dire. Jura ludiya bedoma, tabaham yuda ne mabau, tabaham yuda iman doau. Johan kani leu paji, no paji yang Johan kani le angge ku paji yang. Johan kani le angge ku. Tomi magale, then the Judadu Pilepin, Shamali Mima Pito, a Chenogu, a Bechang, Taupu, Tantani, who so e, so the Achanga, Judah Ludodi, Shamari Ludoni, Pompo Chimishi, Shamari Luzuraga, Cabia, Judah Lune, the Chatabamu, Tabamu das Simhobuno, Cabia, Trulep, Taumapia, Gogo de Ludibe, Cabia, Trupimia, no, Tabamu than a Jumilo, Tawabono, Twinori. Titwe nori ye eng, twe nori ne patata rauma, juda ludi ye longa malo. Eri ludi ye mute heule ma piabu, tru pere jile ma tabu, tru chwe de tamile, tru engu le broma mue. Tabamu tabu surabo. A yangu kakati di pide ludi. Tabmeti ma tu sane, ti juda ludi ya. Yongchi chin shire du ye, yongchi chin a balau kong le suro. Eri juda ludi ya, tilu biore, chino yanda bo jare. Todu ro di yeshu tando yao le. Jesus dogo kami tu di kantai do tu je bayi. Me tu apa lah sumpah biri. Jesus lo kantai ni ada dua. Cemas sudah cemas jin kantai ni ada. Tu engu tua biro. Tu lun ngedasi tua biro. Kalau sudah umpi balu, tu kuda inga degu deka bapsi lalai suro. Tahu soyar. Kenapa? Aku cenderu luri kantai dah, luri wipana, luri tak kaya dah, luri lekana, lama kanau cenderu ayong saya ni, cenderu bah ayong saya ni, cenderu yang jungji cingu, putu bah awal me, cenderu yang jungji cingu, putu me, cenderu yang jungji cingu, cenderu pobiro, buah miao awal me, mungkin si lau jungji cingu tahu sih deh soi, cenderu mika fei si lah deh soi, macam ni alam sih doma, bapa ayi alam sih doma, lumiu ayi alam sih doma, atui koma alam sih doma, aje nonga lama kanen awal a doctrine alam a bapa doma, move away. Pasui malay, Yongji cina, saya Yesus lepas pura ni, Yongji tahun ni cina ni sura, lumiu ayi tahun ni macam ni cuma, bapa ayi tahun ni macam ni cuma doma, aje nonga tercein nonga lama kanen duriya, mika fei pengsi ni netui, terus mau mika fei pengsi netui. Yongji chin chi ma re du ne dui. Hallelujah. Yongji chin chi de mata. Tao wu chi de so ta pyo sia ma lu. Ai tao ha ma cha khe ma yongji chin chi de du chi ma yui wu yui ma. Alo pyo lo tao ni shui ka za nai shao pyo bu chano pyo da ma bo. Lu myo yi tao. Ba da yi tao. Ma yue ne atui ko tao. Na mai lakana go lamakha ne tao.
Piago Campate Tau, a Chuit Tau, a Mumio Maumian Zireto, Chenorugo Chashon Zireto, Chenorugo Sita Chasireto, Chenorugo Machama Zireto, Ni Aloa, Machakima, Shuidolim. Think we're out, Wallim. Think we're out, Wallim. Ha! The Chino Lamacamu. A Yenoa. ตาซีเดดูดิมิริเกโอลัมคันเดดูดิมิริเกโกวีมคันเดดูดิแต่แม่ดิมาตะบ้าမျိုးသားရဲ့အိမ်ကိုလည်းတကယ်တော့သူတို့ကယူတာခေါင်းဆောင်နေဆိုရင်ဘာသာရေးခေါင်းဆောင်နေဆိုရင်ចန်းစာတတ်တယ်ဆိုလူမျိုးရဲ့ဟာကိုလက်ခံတယ်လူမျိုးရဲ့အတွေးခေါ်ရှိဆိုတဘာမျိုးသားအိမ်ကိုယေရှုမတော်ခိုင်းတဲ့ဦးတမဲယုံကြည်ခြင်းရှိရဲ့သူရှိမှလေမှတ်တာမာယွန်းနဲ့အယူဆအားလုံးကမေ့ပျောက်ခြင်းခံရတယ်မာယွန်းနဲ့အယူ
ကျွန်တော်ဘုမာစကဘုံရှိမွေမွေချင်းချင်းမဲ့ပေါ်လာဖို့လိုတယ်မိကာဖိတ်ကတောင်းနေအားလုံးကိုရွှေ့လိမ့်မယ်ဖတ်ဆက်မအောင်ငါထဲမှာရှိတဲ့မိကာဖိတ်ကတောင်းနေအားလုံးကိုရွှေ့မယ်တောင်းနေအားလုံးကိုရွှေ့ပြမယ်ပြဒနာတောင်းနေအားလုံးကိုရွှေ့မယ်အခက်ခဲတောင်းနေအားလုံးကိုရွှေ့မယ်လောဘဘောဖက်ပြုပါဘောဖက်ပြုပါဘောဖက်ပြုပါငွေကြီးအခက်ခဲတောင်းနေအားလုံးကိုရွှေ့မယ် ပြောပါစကားပြောတော့မချမ်းမချင်းတောင်းနေအားလုံးကိုရွှေ့မယ်လူမျိုးရေးတောင်းနေအားလုံးကိုရွှေ့ပြမယ်မာယွင်းတဲ့ဘာသာရေးအတွေးခေါ်အားလုံးကိုရွှေ့ပြမယ်ဟာလေလုယာဟာလေလုယာဖျားရှင်နာမကပါစပုံးကြီးပါစေတီတမှုကအံ့ဩစရာကြီးအခြားသူတွေမရနိုင်တဲ့မျက်နှာသားမျိုးပြား အခြားသူတွေမလုံနိုင်တဲ့အခွင့်အရေးမျိုးပြားအခြားသောသူတွေမစည်းယုံနိုင်တဲ့ဘာသာရေးခေါင်းဆောင်တွေဟာသူ့ရဲ့ယုံကြည်ခြင်းအောက်မှာလှုပ်ရှားလာရတော့တာဗျသူ့ရဲ့ယုံကြည်ခြင်းအောက်မှာဒုထောက်သွားရတော့တာဗျသူ့ရဲ့ယုံကြည်ခြင်းအောက်မှာဩဝါဒဆိုတာတွေမေ့သွားရတာဗျလူမျိုးရေးဆိုတာတွေမေ့သွားရမလုံသင့်ဘူးဆိုတာတွေမေ့သွားရတာဒါကမဖြစ်သင့်ဘူးဆိုတာတွေမေ့သွားပြီးတော့ဘာဖြစ်သွားလဲယုံကြည်
Jesus tan thai de chan ma chi ko khan thai de no ame aku lo a chi che la bi amala khan da ba phit lo le mika fake ga mat da chano ri ye yong chi chin ya le blaw an ho sia ko be ma shi de lu ri ye a the de ma shi de hma yun ne a twi kho a long wo shake nai le pi lo influence lou nai le be na lu ri yo be na ma shi de ayin nong wa zawi zawa pogu ri daw ma ma te ma cha pogu ri daw ma anaga pyaung ni de pogu ri daw ma mika fake shi de tayaw phe twa lai ai lu ri ya a dai lwan mo chin khan ya le aku yuda ba da wi khong song ni taya si ya mu ri ba lo khan le tat mu ye yong chi chin aung ma control lo khan ya le ma cha ke ma ni ma di ma mika fake a tong pi yong chi tin yong chi tu ri a mu lo saung le a nyai paw la le ma ai de kha ba phe le ba da yi a tin lo ri ya ai yong chi chin chi ma le yong chi chin aung ma control lo khan ya me nmei lakkhana ri aung ma control lo khan ya me o a yin nong ma phit tin mu ma phit nai mu so le pauk tak ya pyo le basat dia control lo khan ya me ma yong tat de sait dia control lo khan ya me a la mika fake ba a lo di lu wa tu mya mya de khuin ya da bya hok myan na ta so da myan na ta so sa ka long wa tu mya mya de khuin ma chan sa le ma yot tat myan na ta ya da myan na ta so sa ka long a mya song tu ya yot tat ba ngi go 12 yaw shi de no ba phit le tu a phi ya tu ko tu mya ko ma pe de a sin a yaw thu cha de tu pe de eng ji pe de wet long tu pe de a da ba le myan na ta di khit ji de ma ma da tu mya ma ya de a khwin ye ko tin ya chin ne so yin tu mya ma lou nai na ko tin lou chin ne so yin tu mya ma phit nai bu lo pyo da ko phit la si chin ne so yin ba lou bu lo le yong chi chin tou bu lo lo da bo yong chi chin tou la yin a long a chano ri ye yong chi chin aw ma control lou bi da amen yau yesu a mi bu le yong chi chin de khu be shi tin yong chi tin ne ni tin nai phit si a lo chano lo ba ho a yong sai ya ma le pyat pa na ho a yong sai ya ma bo lu le ba pyo le so da a yong sai a phit pyat de yoga de ngwe chi de a yong sai chano ri a the de ma shi de yong chi chin a yong sai ya ma a yong chi chin ba ho ju la le a thu myan na ta ho ju la le naw ka yo tat body ba yin yauk twa le myan na ta shi dou me dukkha yauk lo myan na ta pyauk twa da ma hou
Doka yau biro body ba ima chum chip me bashi domele, mena bashi dom, papilo mena bashi, mata, yonji chin shide nogu, amena mena ba lighter. Yonji chin shide dua, bemanini, domanini, mumanini, a potamanini, outamanini, a piemanini, a temanini, mena bash kanzare. Nashi do the miga javasi. Mena ba. Body ba imale bakane, mena ba kanzare. Body bar, yeah, chip you. Ah, look at a block of other laser. Do sorry, Tamime. Him and a dome, Tamim lab, Blousia did. Jenna, along with the Yoda, at a lot of teacher. At a minute, minute, Tamme, minute, Yalechima. No, Mina, Majin, a poil, she double. No, Mina, PH in a poil, she double. Mana, Lude, poil, she, chop, cheat, who come at poil, she, a body bus near two, two, sound, no, to town, or to Mamanga, Messa, Jung Chichine, a pet, then, to Tide, body bus, Niha, Daha, Payadakin, and Nilam, Hobu, Jung Chichine, and I set wine, Paya, baby, and Yanaba, I tell, and I cheated, or to deed. Sator Town Jado. Me Babile, Town Nemale, Bashi Vidale, Menabashi, Pajiba, Gabauja, no, Gabauja. ตรงสักคนนี้กันนี่ภิโรนอกไปผัดจิยะเส้นဝင်ซาเสียก่อนเลยโหตักก็บาเนตวาเลยสุเมนตะเออเมนตะบาเราเชื่อยงจิจินชิโลไอ้มานี่แหละก็ไอ้ไอ้มาปี้สงน่ะพยาตัดနိုင်เลยสวยยงจิจินชิบอดี้บาไอ้มองเลยอมีไม่ผิดไปข้องผิดมั้ยสวยยงจิจินชิท้องเนยกได้คํามาเลยพยาอ่ะดีเนี่ยก็นี่เก้มั้ยสวยยงจิจินชิยงจิจินชิโลเมนตะตาไล่ดาอะละกานี่เมนตะตาไล่ดาหมดยงจิจินชิได้ตุดิมีกะเฟ้ปั่นชินเนี่ยน่ะมาเฟเวอร์ไล่ล่ะ ပြောစမ်းမှာဖိတ်နောက်မှာမျက်နှာဖိတ်ပါရှိတယ်ဟာလေလုယာဖိတ်ပါလိုက်မရှာနဲ့ဖိတ်ကိုပဲတိဆောင်ယုံကြည်ခြင်းကိုတိဆောင်ရင်အမြဲတမ်းအဲ့ယုံကြည်ခြင်းနောက်မှာဖခင်မျက်နှာသာလိုက်လာလိမ့်မယ်နားရှိတော်သူမြေကကြားပါစေအဲ့တော့အဲ့ထောင်ထဲမှာလည်းဖခင်မျက်နှာသာနဲ့ပါလဲအမတ်တင်နဲ့တွေ့ရပြီးတော့တခါလေအိမ်မအနှက်ပြန်တတ်တယ်ဆိုတော့ဘယင်တော့ပြောတော့နေရင်ထိုင်ရင်လည်းတခါလေဘယင်ရ
ဟုတ်မျက်နှာသာဟာကျွန်တော်တို့ကိုထူးခြားစေတယ်အဲ့ဒီမျက်နှာသာဘယ်ရရလဲယုံကြည်ခြင်းရရတယ်ကြောက်တဲ့မှာယုံကြည်ခြင်းရှိတယ်ဆိုရင်တင့်အထဲမှာယုံကြည်ခြင်းရှိမယ်ဆိုရင်ဒီခေတ်ကာလမှာဘယ်သူမှမရတဲ့မျက်နှာသာတင်ရလိမ့်မယ်အာမင်2024ကိုဗစ်နော်19ကတော့စတာပေါ့ဒီဇင်ဘာစတာမယ်ကျွန်တော်ဒီဇင်ဘာတကဘာလုံးကိုဗစ်ရိုက်ခတ်တယ်ဘာကျွန်တော်ယုံကြည်နေမဲ့ဖြစ်တဲ့ ကျွန်တော်ယုံကြည်နေမဲ့ပြတ်တယ်ယုံကြည်နေမဲ့ပြတ်တယ်ပိုကောင်းလာမယ်ဖះကောင်းကြီးပေးမယ်ဖះတတ်နိုင်တယ်ငါကိုကိုယ်တည်းဖះဟိုးတော့နေရလဲလစာတွေထောက်ပံ့ကြီးတွေနဲ့သွားတာမဟုတ်ဖះဝယ်မျော်လင့်ပြီးသွားတာကျွန်တော်တို့အတွက်တကားပိတ်တာဖွင့်တာအတူတူပဲကျွန်တော်တို့ကိုဗစ်ဖြစ်တာမဖြစ်တာအတူတူပဲဘာလို့ကျွန်တော်ကိုယ်ကိုယ်တည်းဖះယုံစဲပဲယုံနေကျွန်တော်လုံနိုင်ရင်လဲဖះကောင်းကြီး
Lila long long ma, General Midadu town echi, Sunny City, Piquinia. The Kedo Chenorua, Amuro sound, Wing Wishida move. The Kedo Chenorua, Akuni like Dom, Chenorua, Lepian Dom, Chenorua Sabu Tabu Cam, Lord to your Twitchy Chenorua, Hala Inglakari Cam, Chenorua, the Gay Beat Doka Yawama, Chenor Muniama, the Metro Yonchi Chinto Negama, Erika Lama, Chenorua, Macacamine, Cacare to the Kuni Nine at a Menada. Hallelujah. Kekere kalama ludego pena in it, juina in it, kuni in it, tauba in it, and a baja, yonchi chin shire do the kanzare menada. Fake no mammy and a mother. Follow later. Ha, chulaima. Oxygen is that you know, general oxygen in kuniabia. Kuniare. I was ya, don't but do my look. No miazwa, oxygen never the general, no, said the yo, jaulare. Oxygen yirio ta ke ma phit nai ne kaisa di pa win chin ma oxygen ta long ya bo le yet dan si ya da me su taung ne phya ta ke ma na dai chan ngo le phya ta ke shi ma su taung ne phya ta ke tat nai ne anayoga ngain nong wa ko lo lut khe bi de ngwe che lo ro wa ko ro thauk pan bi ke de chan lo lo at de mie kwat de su taung he di ha le phya ta ke tat nai ne di taung ywe ko ywe me so ni dai thu san ne ni de ne phya ke oxygen bi de fever phya ta ke ya mye na da bi de ma phit nai ne the ya ne chan lo a di Oxygen kalama badwa bau dole to piyare kinga chin tei bazar tiyani piyai biri to badwa bau dole. Hallelujah. Chin tei bazar tiyani ashi zire piyai piyato biri. Eri macam oh yongji chin shi edu mianata. Ama biri bau. No kakeya ma biri da. No aku lecano sabde ma piyai bau biri.
kekere emu rosong naya, midasu naya, la dang chenro kuni me thapa me, thapa me. Chenro di covid kala ma bahata tu ilo, nasa ngane emu rosong naya kche mali, kekere song chuna, teke chong biche nanya, me nasa ngane emu rosong kala tu ma, mena ta ya song chingpi la. อั้นโอ้บุยกุญญีคุญญาได้กาลาဖြစ်လာတယ်อั้นโอ้บุยปี้หลูคุญญาได้กาลาဖြစ်လာอั้นโอ้บุยหลูฤดูโกตะเกโกหลูอัดเดตุฤสีโกปို့ส่งไปได้นี่ဖြစ်လာတယ်အဲ့ဒါပါလေမျက်နှာตาဒီခေတ်ကာလမှာကျွန်တော်ပြောမယ်ဗျာသင်ယုံကြည်ခြင်းသာရှိဘယ်သူမှမရတဲ့မျက်နှာตาရမယ်သင်ရလောက်ထဲမှာဘယ်သူမှမရတဲ့မျက်နှာตาသင်ရမယ်သင်နေတဲ့နိုင်ငံမှာဘယ်သူမှမရတဲ့မျက်နှာตาသင်ရမယ်ပြောစမ်းပါအဲ့မျက်နှာตา
malu naik na, tu miam apa cina na, cina wa, nama ti miam apa cina lu cina wa, lo cina yang jijiu cina miam tau na, miam na, balu lu, cina yang jijiu cina miam tau na, tak kuku soi, cina wa, tu miam ni tua lau, tak boleh macam, umma cina ni passport, cina passport wa, cina ni pemandu key tu, seni jo, lo cina passport wa, passport visa sura, alibak key tu ala visa, alibak tu ala sahup, lo kira cina alibak tu ala muda ke balu lu dia kora, me tua biru immigration ဖြစ်တိုင်းမှာ passport visa ဆိုကျွန်တော်ဘလို့ပဲထင်လဲဆိုအလေလာတယ်ပဲထင်တာအဲ့တော့အလေလာတယ်ပဲထင်ကျွန်တော်သဘောမကျဘူးဘာလို့ဆိုတော့ကျွန်တော်အဲ့လို illegal တွေသဘောမကျဘူး legal ပဲသဘောကျကျွန်တော်တရားဟုတ်ဖို့လာတယ်အဲ့ဒါကိုတုံးထုပေးဒါပဲဘယ်နိုင်ငံသွားသွား visa ရရင်လည်းကျွန်တော်တရားဟုတ်ဖို့လာတယ်ကျွန်တော်ကဖျားသခင်ရဲ့အမှုတော်ဆောင်အမှုတော်ဆောင်ဖို့လာတယ်ဒါပဲသဘောကျတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်ဆုတောင်းတယ်ဆုတောင်းတော့တနေ့ကျတော့နော်ဟာသတင်းတက်လာတယ် passport 6မျိုးထုတ်ပေးမယ်6မျိုးထုတ်ပေးမယ်အဲ့ passport เนาะ6မျိုးမှာဘာလဲပါလဲဆိုတော့ဘာသာရေးဒီအမှုတော်ဆောင်တွေအတွက်လဲ passport တည်တံ့ပေးမယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်အရင်သဘောကျလားဟာဒါငါဆူတောင်းနေတဲ့ဟာငါယုံနေဟာပဲအဲ့တော့အမှုတော်ဆောင်တွေကိုမေးကြည့်တယ်အားလုံးကပြောတယ်မဖြစ်နိုင်ဘူးမပေးဘူးငါတို့မရနိုင်ဘူးငါတို့အတွက်မဟုတ်ဘူးသူအဲ့လိုပြောတယ်ကျွန်တော်အဲ့ဒါပူစိတ်ဝင်စားတယ်ဟာဒါငါယုံကြည်ခြင်းတော့ခဲ့ကိစ္စပဲသဘောကျတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော် passport ယုံသွားတယ်เนาะတခါတည်းအဲ့မှာရှိတဲ့သူတွေပြောတော့သူကဟာလူကြီးတွေတွေ့မယ်ဘယ်သေးလူကြီးနဲ့တွေ့တွေ့မယ်ဘာလို့ကျွန်တော်ကဝိညာဉ်ကြီးရနဲ့ပါစတာတယောက်နေနဲ့ကဘာကြီးကိုသွားခြင်းနဲ့ပါစတာတယောက်နေသင်းအုပ်စရာတယောက်နေနဲ့ကဘာကြီးကကျွန်တော်ဗီဇာပေးတာသဘောကျတယ်ခိုးကြောင်ကိုပဲ visit ဆိုပြီးတော့တရားလာခေါ်တာသဘောမကျအောင်ကျွန်တော်ဆူတောင်းတော့အော်စရာကြီးဖျားတဲ့ခင်ကဘာလုပ်လဲဆိုတော့အဲ့လူကြီးလေးလေးစာရွက်စာတမ်းနေယူတော့ဟိုတခါတည်းဟိုဥပဒေတွေပြန်ဖတ်သူ့ထက်ကြီးတဲ့လူတွေကိုဖုန်းဆက်ပြီးတော့နောက်ဆုံးတော့သူကကျွန်တော်ကလုံးဝလက်မရှိတော့နောက်မှလုပ်ပါလားတဲ့မဟုတ်ဘူးနောက်မှမလုပ်အခုလုပ်မယ်ရတာအကုန်လုံးလုပ်ပြီးပါကျွန်တော်ကျုံနေဖြစ်မှာเนาะတင်းမှလည်းကြင်ညာထားပြီးဖြစ်မှာရှုလက်တော့မတက်ရပြီ6ပါးဆိုတော့နောက်ဆုံးအဲ့လူကြီးကလက်လျှော့လိုက်တာဟာဒါယုံကြည်ခြင်းရှိတဲ့သူကသူများမရတဲ့ favor ရတယ်မြန်မာပြည်မှာကျွန်တော်ဘာအရင်ဆုံးရလဲဆိုတော့เนาะဘယ်သူမှမရတဲ့သင်းအုပ်စရာတွေကင်ခွင်းရတဲ့ passport เนาะချားပါတာတွေမှာဆိုတကယ်ထိတ်ဆုံးကောင်းဆောင်တွေပဲပြီးတဲ့เนาะအဲ့ဒီဟာကိုကျွန်တော်ဖျားတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်နိုင်ငံတကာသွားရင်ဘာနဲ့သွားလဲ PR ဆိုတဲ့เนาะ passport religion ပေါ့เนาะတကယ်ဒီလိုလာတဲ့ရည်ရွယ်ချက်ကဘာလဲကဲအမှုတော်ဆောင်တယောက်အနေနဲ့တကယ်ကိုနှုတ်ကပတ်တော်ဟောမင်းလာလေတာမဟုတ်ဘူး shopping ထပ်ဖို့လာတာမဟုတ်ဘူးเนาะဟိုကန်းချီဒီကန်းချီတောက်ဖို့လာတာမဟုတ်ဘူးတကယ်ကိုနှုတ်ကပတ်တော်ဟောဖို့လာတယ်ဆိုတာ visa ထုတ်ကြတဲ့ကလည်းအဲ့တော့ပြီးတဲ့ခါမှာနိုင်ငံဝင်တဲ့ခါမှာလည်းကြည့်ကြတဲ့ကလူတိုင်းကအံ့ဩတယ်ကျွန်တော်ကြည့်လိုက်เนาะဟိုဟာကြည့်လိုက်ပေါ့ဆိုသူတို့မြင်ဘူးတဲ့ passport မြင်မဟုတ်ဟိုနားကတ်နေဒီနားကတ်နေဟိုနားခိုးနေဒီနားခိုးနေပုံမဟုတ်ဖရာအမှုတော်ဆောင်သူများမရတဲ့မျက်နှာသာကျွန်တော်ရတယ်သူများမရတဲ့မျက်နှာသာကျွန်တော်ရတယ်ဘာဖြစ်လို့လဲmega fake mega fake အောက်မှာမဖြစ်နိုင်ဘူးဆိုတဲ့အရာအားလုံးကို control လုပ်ပြီးသားပဲကျွန်တော်မှတ်တိချက်ကျွန်တော်ပြောပြမယ်ဒီတက်မှုကဘာသာရေးခေါင်းဆောင်တွေတောင်မှသူငယ်သားကျမ်းမာဖို့အတွက်ဘာလုပ်ရလဲအလုပ်လုပ်ပြရတာယေရှုလာဆုတောင်းဖို့အတွက် healing ministry အလုပ်လုပ်ဖို့အတွက်ဘာသာရေးခေါင်းဆောင်တွေကတောင်းဆိုရတဲ့ဘဝရောက်တာဘာကြောင့်လဲ mega fake မကြခင်မှာဘာသာရေးခေါင်းဆောင်တွေတောင်းဆိုမယ် hey ရေကလည်းစပြည့်ရေပြောင်းပေးပါအိုးငါတို့အဲ့ဒါမြင်ချင်တယ်အဲ့ဒါခံစားချင်တယ် hey ငါတို့လာပြီးဒီမှာရွှေမုံတွေပေါ်တာလာပြီးတော့ဆုတောင်းပေးပါအိုး hey ငါတို့လာပါအောင် healing လက်တွေထွက်လာတာခြေထောက်ထွက်လာတာမြင်ချင်တယ်ဘာသာရေးခေါင်းဆောင်တွေကိုတောင်းဆိုတာဘယ်သူတွေကြောက်လဲ mega fake အဲ့လူတွေအမှုတော်ဆောင်နေမဟုတ်တက်မှုစစ်တပ်တွေမှာအမှုတော်ဆောင်နေလေစစ်တပ်တွေမှာတာဝန်ထမ်းဆောင်နေသူလောကမှာယာတုရှိတဲ့သူတွေကဘာကိုသုံးလာလဲဆိုတော့ယုံကြည်ခြင်းကိုသုံးလာလိမ့်မယ်ကျွန်တော်မြင်နေမှာချခင်မှာအမှုတော်ဆောင်တွေထက်တော့မှာယုံကြည်ခြင်းကြီးတဲ့ဝန်ထမ်းတွေယုံကြည်ခြင်းနဲ့ကြီးတဲ့ဆရာဝန်တွေယုံကြည်ခြင်းကြီးတဲ့ businessman တွေအများကြီးပေါ်လာမယ်ဟာလေလုယာအမှုတော်ဆောင်တွေဤရောဤရောလို့တဲ့အမှုတော်ဆောင်တွေတော့မှာအဲ့ဒီယုံကြည်ခြင်းအောက်မှာ control လုပ်ခံရမယ်အခုတည်းဆက်ကပ်ပါသူများခိုင်းမှမဖြစ်ချင်ဘူးဆိုရင်ထူချတဲ့မျက်နှာသာချစ်ချင်တယ်ဆိုရင်အခုတည်းကမလုပ်မလဲဆက်ကပ်ဖို့လိုတယ်။နားရှိသောသူတွေကကြားပါစေ။
Nampak ni cak. Di temua jadul sih deh. Tu awak mengenai dari. Jangan cik sih deh. Amai tak kau ni pion tu Yesus le ubah pion. Kurai le ubah garai. Cenong aku tualu pion mengenai dari aku tualu. Cenong lasu tu amai anak ni alu lu kain ni biar itu. Alu mio. Takke anak sih deh pokok. Takke orang sih deh pokok. Tu pion. Alamak, mana bayi mah piang dom? Di sana mienji musuh yang piang dom, di mana sains sains yang piang bolam, di luar panjang yang panjang. Allah ti oza anak sihir bukui. Tapi mana? Mana? Piannya pada biru. Tu ya lusa mau cik kata baru leh soalnya. Yang cik cie, pisang. Yang cik cie, no tuala buang dekai yang awak. Tu baru leh Lisa musir, respect sihir. Yang jijin sih deh tu dia ni, mana coba berulang. Ha, yang jijin sih deh, paulu ya yang kat deh. No, yang jijin sih deh, mana segi segi jadi jauh. Tu ya paulu mian tu. Ada yang seman yang jijin mahu, seman yang jijin yang lezat ni ada tu dia, mana lezat? Ame? Ada seman yang jijin cila lele cenderung apa? Mana yang jijin sih deh tu dia, mana lezat? Paya betul jijin sih deh tu dia, mana lezat? Paya tau ni tu dia, mana lezat? Paya lumiu dia, mana lezat? Ada yang jijin sih deh lekana. Malay mazan eh, kau piada kini tahu nak apa? Hulu gue, tiada lu, di lu gue, hello, no, piada kita tahu dulu. Eri acuhmu, ada yang jijin ciri lu ni lekana mau bu. Hasil tu, yang jijin ciri lu lu siapa beruti dah le? Pasti yang, sih lu gak kaji kau ni ngedo, no, tu ya cang pasti yang. Yesus itu reno aku jalan, yuda mu cikai tu, tanoru silu tapi, kalau di cai tujuan aku china biro mumi cang tangan li. Hobi, di mana? Tu korai nau bahamalah bule, Yesus belau. Alu malalu, tu gahu alu dah mahu, Malaysia alu mahu, Lisa lono, Jote lono, tu lo temu jadu anasih be me, Yesus sih matua bahamah mahu, Yesus sih matua pahmualib, tu gah tete lib, Yesus go tuwe bo matai tambu lo tu gah degi alu kanzalu, tu baru le proses tain doa. Ada yeji le. Tak curi ali, yang jin itu aji jaga bapak jadi lah. Pihak bayi dia mulu sahun ni, nampun pihak dek ini nama terus cuci ya garor, si de, cuci yang jin jin dia, ah, dah kau ni sudah orang aji de, mana tahu nak iphone kau lah, ha, tu yang jin jin dia ye mesti gua aibya bilik, kau pihak dek ini nozolo siaya pihak ah, siapa ayah ini dia jual ni jual, siapa pihak anak dia bila, he tahu na ini mah anak dia ini nak gede memi mah boh. Acheh kalah leh di tu yang jijin cila, mana cuba pula di deh siapa tahu naik daun ni, sebab mata dia ular ha. Tiap ni dia tu dah mahu dah, tiap dia acheh ni mahu dah acheh ni, piala ni acheh bila leh mahu cuba yang jijin siapa leh cuba alu lah. Tapi cuba ayah yang jijin siapa kah mata ada cuba alu no, kau ye amu lo sah ni, kau ye kau hujung kau sah kau ye no, oh piala kini tahu ni duri orang amia, ngalau leh ibu ni mahu, ngalau leh yang jijin mahu. Ada semua yang jijik mahu ni gua malam ni. Lisa dah pulu le, respect pun dah pulu le. Ada ye jir. Tapi cua yang jijik yang si biru betul mian. Yang jijik orang yang tak cua tu dor hula biru terapi tu. Piada kini proses ni. Lisa melu, Lisa dah pulu. No yuti ya melu, yuti dah pulu. No biru winkan ya melu, aten aku mewinkan bu. Cenut tua ya melu, wini ya pisin isi. Ada ni gua melayu now. Ye jir. Yang jijin sih deh sobi lo, saya jangan sudah nong lo. Yang jijin sih deh sobi lo, saya bodoh bodoh mau beli urusan. Ah, belum bau, no. Piala kian proses dia, lain ada. Yang jijin deh sih deh sudah mulu deh ni gua mau nomari. Asal sudah mulu deh, aten orang mah win kan mulu deh. Yang jijin deh sih deh sobi, wujud kau zaman ni leza mulu. Yang jijin deh sih deh sobi, cenderung acin acin bau deh nak gua deh gua, tambah tambah mulu. Yang jijin deh sih deh sobi, pade ni piala nuk berapa deh, saya bodoh bodoh pade mulu. Enak yang jijin apa sih? Tu proses dah ini doa. Tapi cua yang jijin sih, tapi cua biru yang jijin sih dia biru. Atau doa awal malay we makan, gangsa ni awal malay we makan. No piada kini main doa mulai dah ini. Piaya proses ini, cuma malay naro. Caca makan, macam apa mah? Lisan ni bukan lupa doa. Baca ulah. Lisan bukan mending. Tapi cua yang jijin sih dia kah bahagia lah amne. Yang jijin sih dia piada lulu lisan bah. Atau aku polisan bah. Sel di dari, kau lau yang jijin sih cuma sih lima, apa le? Lisa baru le. Tapi cuma tapak kau tapak berdi le. Kau kan saja berdi le. Cari lu belu kan zaman le berdi. Kau amni berdi le. Cari lu belu amni le berdi. Sih le biayi,
cina mulu sahun ni le cina miai cium ni kah cina biar, no, terkhas tu yang gua cina mesin mulu tu niya, Malaysia tu ale, terus cina timbuk kor cina pulai, no, ane terus niya gua ni le jatuh cuci kain no, ane masih sama dia gua kor biro ni jatuh cuci le, elok ni jatuh cuci le kah, bermata cuci le jero, Erisia cina rua Erisia niya cai dah tua sabu lai dah. Lama Erisia mah beli kau dua lezu, tu cai de asas asas yang kau dua, no, cuma yang jijin jijin lu, alam yo, kau bebek kau bekerja cai lezu, saya muda, elo kau dua, oh, terkali Italy say, no, spaghetti di bawah, kau spaghetti dalam jual nanti tu dalam zadau, no, siang di bawah, siang kau sana jila lepoi, no, elo spaghetti itu terkali cheese ni ni, kau mazadau, elo cina, jangan mahu dua haru, wah, kau saya kau nato lai, pian kai lai, pian cha lai, di nato lai magum. Ada hosia mah, kau ni sah, sah, sah. Ada tiada tapi ya, siapa dia kong pite? Tu cai dari alam pite sah lah kau ni so. Hua, ni dah makan zau, tan ni dah makan zara. Cuma yang jenis ni dua alu. Kau berapa dia? Kau berkan zara kau bernalai. Kau lucu na berdi. Hua berapa belum kan zara? Hua berapa belum ni le? Hua berapa cai oh cai le? Hua berapa kau jiu oh pi le? Cuma dah yang jenis tu, na unapa kau jiu si bulu le? Na unapa piada kini apian an lisa jenis si bulu le? Aye je, tapi tak cipu aku anggur atenten, no kucai dah atem mah, wah, ni dah Malaysia tu ada, baru kanzal biar nalo, duka kan biar nalo kanzal, bahu ni dah terus macam dari bazar, no, tapi Singapore ni berkor dora, tapi cuma Singapore tu ada macam ni, lambi saja dia boleh sih, cuma lambi mah korwa terus ni, eh kare pasal malam mah kor dora, no, ngajet seran cuci, yang biar cuci, ah, kau ni ada lu kanzal boleh sih, eh lu, eh lu korwa, eh Lisa muzo, ada aku biar, no, tapi cuma Akongsa ingji ni macam ni, ada apa yang mahu tu yang jijin wah ada, elu papa papa biar ay pasar mana wudeh ingji wudau tu kudu, no super mana lu kanzara pergi je, aku tak siapa ambil, ada akongsa jitu tahun sini tahu kita biro, oh kebari ni, ay matu jodoh kaya tu kanzara, selain fadil kita biro tu ada yang mahu dah dapat cuba pergi, ha balu balu mesti kau ni tu rupiah dia pergi, dia luti yau ye yang jijin ah, acha tu yau ye bawa aku tuan cina na cina na. Duka jauh dah macam siapa? Ada yang jijin mahal. Tapi cuma nyata milih yang jijin dah jile. Tu yang jijin jila, ye mesti tahu jah. Mian ini mian kuat jenih. No, alu jile, cua. No, yau jauh lemah dah. Cuma yau jauh ni, yang yang jijin jile, mima dah. Kulo jenah lalu. Kulo jenah tu mana? Ah, cule. Piah poh piah, ini tu tuai dah. Lingga lap jam lalu. Yang jijin ni tu apa tu? Tua mima le yang jijin ni nikah dah. Ha, yang jijin ni salu mami lah. Tu yang jenis ni dah, ye macam tu. Eh mah, bayi mah bini ya, dokai. Jo, cuchu muda sah, mima ni mita makan sah. Amu muda sah, tada mili mita makan sah. Baca le, tapi tak yang jenis ni, macam yang jenis ni so, acha doh tu belu kan sah mle, acha doh tu belu tui mle, acha doh tu atu amiran tui biri, lisa mushi de, eran semane cima le yang jenis ni. Tapi tak, ngah luchin alu me, cina tu cajem cajem, ngah Kongsi yang piyo, ngah awmi piyo, ada semua ni yang cuma hobi ni kau mula. Ho kongsa oleh Malaysia di kongsa, piyah betul dia yang cuci cina tua lara duri ku Malaysia lah, ada yang cuma hobi. Yesus ji, tu si mana lara Johan, tu cima udah, no, mima muda tu dia mah, Johan lulu dia mama bau, tu cima, kalau Johan jodoh tu ye, cina jodoh ngah cibu matai bu. Pada zaman Bible, mampu ia ujung, nama Yesus apa tu baru le, cimiau le. Abraham ujung Yesus cimiau le, Moses ujung cimiau le. Piat tunggu dia pokok dia Allah ujung cimiau le. Ada apa le? Yang jiche. Lepas cina lu balik bule, yang jiche ni tua lari kama. Cina ye yang jiche ha. Acha doh duriu, nisa ni dah lah. Acha doh duriu, kongsi pisi dah. Cina ye yang jiche ha. Acha doh duriu, respect pi ni dah lah. Acha doh duriu, doka pi ni dah lah. So tiba lu le. Cuma tuah proses dah itu orang tuan mire, no, dekare tap apa je deh, ah Yesus pobi lu ya mula, ah padai kaum zau ni Yesus, no, cuma emang ni dah cara tu, tuah lu, pida kah Yesus cua lari kamera tuah, cacing lulu deh, no, angin kan ini kau ni angin cak payau. Yesus di turun ni tu cua ramu i, tamu ini meni ni awi yau ramu doa kah, tamu di mimi suiru gu silu yu, tukeh. Kau pemain seorang mubahane, acanau emo auto cawan orang macam Yesus aku acanau makan type apa? Hobi tu Yesus si malah acawanya di mana? Tu ini aku wembo lama kena di mana bar? Tu kau tu belum pernah acanau Yesus orang makan type bu, tu alu biar. Cina
Yeshu got a two mega fabula that two Yeshu Shima to go on Winkale, Geno Ha Jesu or Makan Taipu, Yeshu Shima Lujora. Geno Amu Agumalava, Geno the Bahamu Dabi, two up Bao Lizale, Juda de Ye. Can you check with Lizale? Juda de Yat Bahamu da Aim Matuabuza to deed. Juda de Yat Bahamu da Aim Machon Nimuza to deed. The Bahamu da in a Massa Muda. Eddie Ludia, can you generate Eddie Ludia Kanzaja with the bullet respelled? Shoji Chenzo Ara, Tunya Kayo Jago Lizaba. A Joma Kanye Salima Jore. Shoji Anedo Dudu, Lekama. Shoji Anedo Dudu. Sobalai. Nabalai. Sabalai. Pitting Shochalai. Mapaunu Mabio. Joma Salima. Shoji Anedo Dudu, Palopale. Lakama, I don't know. You need to do Yonji Anedo do thing, Lakana in a swing. The bad do your Kanzaja go down Mutal, thing a Yonji Chinga, Ninare. Holune Yamche, Dilune Yamche, Holu Maluda Zagabio, Dilu, Holu, Chimia, the other Yonji Chimba, who Alma Vegi did. As the Alma Shia, where can come over the tailor? Apomashi de Luria, two Miabala, Duamadai. Two undo Sabido, Aladakare, Amia Uwe Sabido, Tore, and a Luacha. Tell you need a miniature. A child or do ye can you jetty? A child or do ye jinji muri? A child or do ye can zaja do? Liz are do jabura. Prosa pendo and the manager. Never don't yet. Yungi chia and yanamada. Ning chow with Roma women leo. Titamu tamu yadushi de anashi de person she did. Do aim with what you're a yeshu that you know a mugu. Win woman type out. They get up to a ha. Yeshu need a and yagone. Yeshu ram jore le luda gong cha sia ma shi u le luda ron tu mya ai ma yeshu ram ma khona ekat ni dina gat ni tat mu special ain ne ni da win dan ni ne ni da a se khan ni ne ni da nge da ri ne ni da be na ma a chan yan ni ne ni da ain gong gong ne ni da long long chong chong ne ni da na ma tu bulo khan za le yeshu shi ma ara a long ba ma mo hallelujah tin ye pai sai mu le yeshu shi ma ba ma mo tin ye aung mye mu tin ye ya du si sain long ngan tin ye ba ma so yeshu shi ma ba ma mo ara ti bo lo ตะชั่วอ่ะดิอภิมาลงงานရှင်ก้าวมาเลยตะเกก้าวเนี่ยကျွန်တော်တို့လည်းအတင်းသားတွေကိုလုပ်ငန်းရှင်ဖြစ်စေခြင်းတယ်စုလည်းတောင်းပေးတယ်လုပ်ငန်းရှင်ဖြစ်စေခြင်းတယ်ဒါပြဿနာဘာလဲဒီလားအတင်းတော့ရောက်လာပြီးတော့ဖျားเจ้าရောက်လာပြီးတော့အမှုတော်မြတ်မှာပါလာပြီးတော့เนาะလာပြီးအတင်းတော်မှာလာဆက်ကတ်တဲ့ကအမှုတော်ဆောင်ရင်လာပေါင်းတဲ့ကအဲ့ဒီလုပ်ငန်းရှင်စိတ်ကမပြောက်ဆရာဟိုဘာသူကသူ့တပည့်
ကျွန်တော်ယုံကြည်ခြင်းရှိတဲ့ပုံမှတ်တာလုပ်ငန်းထဲမှာတော့ဒါတထေးစိတ်ရှိတာမမဘူးဒါပေမဲ့အသင်းတော်ဖျားမျက်မှောက်တော်ဖျားရှိလာရင်တော့ခမည်းရဲ့တထေးစိတ်ကိုချွတ်တာဒီမှာတန်မှုကသူ့ရဲ့တန်မှုစိတ်ကိုသူချွတ်တာလားဘုရားသခင်ရှင်မှာသူ့ရဲ့ပိုင်ဆိုင်မှုတွေအားလုံးချွတ်တာလားသူ့ရဲ့ငါးပါးဖြစ်တယ်ဆိုတာအားလုံးချွတ်တာလားဖျားသခင်ရှင်မှာပြောလေကျွန်တော်ဟာယူတာဘာသာကြီးခေါင်း
ုံသူဘာသိလဲဆိုတော့ထိုက်တန်တာတဘာပဲရှိတယ်အဲ့ဒါယေရှုယေရှုရဲ့အရှိမထိုက်တန်လှသိုးတငယ်ကယေရှုပဲရှိတယ်အဲ့ဒီယေရှုကထိုက်တန်ဆိုအဲ့ဒီယေရှုကအကြီးမြတ်ဆိုအဲ့ဒီယေရှုကအခမ်းနာဆိုအဲ့ဒီယေရှုရှိမကျွန်တော်ရဲ့ပိုင်ဆိုင်မှုတွေချမ်းသာမှုတွေဘာမဟုတ်တချို့တတိတွေအဲ့လိုပြောလို့တတိတိုင်းလုပ်ငန်းရှင်တွေအောင်ကျွန်တော်ပြောတော့တချို့တတိတွေအတင်းတော်လာတဲ့အခါအရန်နှိမ့်ချပြီးတော့အရန်ယူကြိုးပြီးတကယ်အလုတ်တမားတယောက်ကိုဆက်ကတ်တဲ့သူတွေကျွန်တော်အများကြီးတွေ့ဘူးတယ်ကျွန်တော်ဝင်ပြခင်ဆရာဦးစင်လာတစ်ခေါက်တနေ့မှာကျွန်တော်တရားတော်ခေါ်တော့သူ့ကိုတတိအိမ်တွေကဖိတ်တယ်အဲ့ဒါသူသွားတယ်အဲ့တတိအိမ်ဝင်ဖို့အတွက်အရှိလက်ရောက်ကိုတတိကဆရာမလာပါနဲ့မဝင်ပါနဲ့ခဏရက်ပါပါဖိတ်လဲဖိတ်သေးတယ်အိမ်နဲ့လဲပြေးမြဘာဖြစ်လို့လဲပေါ့နော်အထင်ကုန်ထိုင်ပြီးတော့ခြေဆေးဖို့ရေကူလာပြီးတော့အဲ့ဒီလာတဲ့အမှုတော်ဆောင်တွေခြေအားလုံးအဲ့တထီးကဇနီးမောင်နှံခြေဆေးပေးတယ်သူ့အိမ်လာဖို့အတွက်ဒီကောသူ့ဘေးတားမှာလေအချွဲရံနေဟိုတခါလေအမျိုးမျိုးရှိတယ်နော်အလုတ်သမားဆိုတဲ့ယာနဲ့ထောင်နဲ့ခြေရှိတယ်ဒါပေမဲ့ तू ကအမှုတော်ဆောင်တွေသူ့အိမ်နဲ့ဝင်ဖို့အတွက် तू ဘာလုပ်လဲ तू ကိုယ်တိုင်သူ့တို့လင်မြန်းနှစ်ယောက်ကိုယ်တိုင်တထီးနော်လင်မြန်းနှစ်ယောက်ကိုယ်တိုင်ခြေဆေးပြီးတော့အိမ်နဲ့ပေးဝင်တယ်ဆရာတို့ကျွန်တော်ချစ်အိမ်ကိုကြွလာပြီးကျေးဇူးတင်တယ်ဆရာတို့ခြေတော့ကိုစေးခွင့်ပေးပါအေးဝင်ဂရီတရားဟောတယ်နှုတ်ကပတ်တော်မြမပြည်အနှံကပားနှံတဲဆောင်တဲ့ဆရာတို့ရဲ့ခြေကိုစေးခွင့်ပေးပါဆိုပြီးတော့သူကိုယ်တိုင်ခြေစေးပြီးမှပေးဝင်တယ်အဲ့ဒါကြောင့်ချမ်းသာတာချမ်းသာတာမကြတော့
ောင်မြင်တာမကြတော့ကောင်းကြီးရတာမကြတော့เนาะဒါကြောင့်ကျွန်တော်တို့ကဘာဖြစ်ဖို့လို့လဲဆိုတော့ယုံကြည်ခြင်းရှိတယ်ဆိုရင်ပို့ပြီးဘာလုပ်ရမလဲဥညွတ်ဖို့လို့လဲလေးစားဖို့လို့လဲယူသေးဖို့လို့လဲနှိမ့်ချယေရှုခရစ်တော်တော်မှာဘာလုပ်လဲတပည့်တော်တွေခြေဆေးတာပဲနှိမ့်ချတာအဲ့လိုပဲခြေဆေးလို့ तू ကတပည့်ဖြစ်သွားတာမဟုတ်ဘူးတချို့ကငါဒီပျက်စီးလိုက်လဲနေငါဒီတောက်တူမရိုက်လို့ငါ့ကိုလူတွေအထင်သေးပြီငါဘယ်တော့မှထိရောက်မယ်မထင်ဘူးဆိုတော့အဲ့လိုလူတွေအများကြီးမှတ်တာကျွန်တော်တို့ကိုယ်တိုင်အမှုတော်ဆောင်အဲ့ဒီပျက်စီးလဲကျန်းတိုက်ရေခတ်စပိန်နေအဲ့ဒီဘဝကနေဈေးသွာမီးသွေးထန်အဲ့ဒီဘဝကနေစလာတာကိုယ့်အကူဘလောက်ပဲအဲ့ဒါကြီးလို့လို့အရင်တော့တော့ခံစားတာပေါ့ငါတို့ကဟိုအရှိမထွက်လဲမထွက်တရားလဲဒါပေမဲ့အဲ့ဒါတွေလှုပ်ရင်းလှုပ်ရင်းနဲ့မှမှတ်တာဖျားချီးမြောက်ခြင်းဆိုတာယုံကြည်ခြင်းရှိတဲ့သူကိုပဲချီးမြောက်တာခင်ဗျားနှိမ့်ကြလို့မနှိမ့်ကြတော့ခင်ဗျားဘယ်မှာပဲဖြစ်ဖြစ်ယုံကြည်ခြင်းနဲ့လုံနေယုံကြည်ခြင်းနဲ့မီးသွေးတဲ့ယုံကြည်ခြင်းနဲ့ထင်းကုတ်ယုံကြည်ခြင်းနဲ့လုံတဲ့သူတွေမှတ်တာတတိဖျားချင်းမြောက်မှာအဲ့ဒါကျွန်တော်တတိပဲတတိပဲဒီနေ့ကျွန်တော်တို့ဘာဖြစ်ဖို့လဲဆိုတော့လောကမှာအသက်ရှင်တဲ့ပုံစံအသိတော်မှာအမှုတော်မြတ်မှာအချင်းချင်းကြားမှာမတုံးမိဖို့လိုတယ်လောကမှာတွေးတဲ့အတွေးခေါ်အသိတော်လည်းမယူလာမိဖို့လိုတယ်လောကမှာဖြစ်တဲ့အဖြစ်ပြက်တိုင်းပဲအသင်းတော်မှာလာဖြစ်လို့မရအောင်အဲ့ဒါကိုသတိထားပါကျွန်ဒီမှာဒီဟာကယေရှုနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဝိညာဉ်ရဲ့နဲ့ပတ်သက်ပြီးသူပြောလဲကျွန်တော်အိမ်ကိုမလာပါနဲ့ကျွန်တော်မထိုက်တန်ပါဘူးနှိမ့်ချလာတာကျွန်တော်ကယေရှုတော်မခံစားသင့်ပါဘူးကျွန်တော်အိမ်ငယ်အိမ်မိုးအောက်ကိုမလာပါနဲ့တောင်းယေရှုစိတ်မဆိုးပါဘူးဟမ်မင်းပဲခေါ်လိုက်မင်းပဲပြန်မောင်းထုတ်လိုက်မင်းပဲအမျိုးမျိုးငကိုတွေကပြောလေမလာနဲ့ဆိုလဲလာခေါ်ကြတဲ့ကအမျိုးမျိုးပြောပါလို့ယေရှုကသူ့ရဲ့ယုံကြည်ခြင်းနဲ့သူ့ရဲ့နှိမ်ချခြင်းကိုမြင်သူ့ရဲ့နှလုံးသားကိုမြင်တယ်သူ့ရဲ့နှလုံးသားဟာယုံကြည်ခြင်းနဲ့အလုံးလုံးနေတယ်ယုံကြည်ခြင်းနဲ့ရွှေ့လျားနေတယ်ဆိုတာယေရှုဘာဖြစ်လဲမြင်တယ်ရောက်၃ချက်ယုံကြည်ခြင်းကြီးလာလေလေအဲ့လူရဲ့ဘဝကာရိုက်တာဘာဖြစ်လာလဲနှိမ်ချလေဖြစ်လာတာယုံကြည်ခြင်းနဲ့အလုံးလုံးတက်လာလေအဲ့လူကဘာလို့လဲပိုနှိမ်ချလေပိုပေါင်းလို့ကောင်းလေလူတွေကိုတကယ်အစီခံလေတကယ်အသင်းတော်မှာအစီခံလေဖြစ်လာအဲ့ဒါယုံကြည်ခြင်းကြီးတဲ့လက္ခဏာနာရှိတော်တမန်ကြားပါစေ။တချို့ကယုံကြည်ခြင်းရှိတဲ့ဆုတောင်းလို့အနာရောဂါပျောက်တယ်။နမိတ်လက္ခဏာဖြစ်တဲ့ငွေလေးကောင်းကြီးရပြီ။ကားလေးစီရအိမ်လေးနော်တလုံးလုံးရ။ဟိုးတခါလေးအသင်းတော်လေးမှလူနေနဲ့ရောက်လာပြီဆိုရင်မြေကြီးနဲ့ခြေတော်မထီတော့။ပေါအောင်ခတ်သွားတယ်။ဖုန်းခေါ်ရင်တော့မှသိမကန်ကြတော့။လက်မှတွေ့ရင်တော့မှမမြင်ကြအောင်ဆောင်တော့တာ။အဲ့ဒါစိတ်မနေယုံကြည်ခြင်းမဟုတ်။ဖျားသုံးလေလေပူနှိမ့်ချလေဖြစ်ပါ။ဖျားသုံးလေလေပူပြီးတော့နှိမ်ချဖို့ဆုံးဖြစ်တဲ့သူတွေဖြစ်ပါနာရှိတော်တဲ့မိကကြားပါစေ။နံပါတ်၄ချက်။နံပါတ်၄ချက်။အခန်းကြီး9အငယ်5။အခန်းကြီး9အငယ်5။သူဒီအကျွန်ုပ်တို့အမျိုးကိုနှစ်သက်၍အကျွန်ုပ်တို့အဖို့တရားစရက်ကိုစောက်ပါပြီဟု၍ကြက်ကြက်တောင်းပန်ကြ၏။နံပါတ်၄ချက်ယူဒခေါင်းဆောင်တွေကယေရှုလာပြောတဲ့အချိန်မှာရန်သဘောကြတယ်။သူဒီအကျွန်ုပ်တို့အမျိုးကိုဘာဖြစ်တာလဲ။နှစ်သက်၍ဣသရေလမျိုးတွေသဘောကျတဲ့ချစ်တဲ့လူသူကယုံကြည်ခြင်းရှိတဲ့သူဆိုတာမှတ်တာတကယ်တော့သူကယောမလူမျိုးယောမစစ်သားယောမဗိုလ်ချုပ် sorry တော့တတ်မှုယောမရဲ့ယဉ်ကျေးမှုကာရိုက်တာထဲမှာကြီးလာတဲ့လူအခုတာဝန်ကျလို့သာဣသရေလတိုင်းပြတယ်မဲ့သူကလိလာရင်းနဲ့သူဘာသဘောကျလဲဆိုတော့တကယ်တော့အဲ့ချိန်မှာဣသရေလမျိုးတွေအောင်မြင်တာမဟုတ်ဣသရေလမျိုးတွေကြုံဖြစ်နေတဲ့ချိန်ဒါမဲ့သူဘာဖြစ်လဲဖျားကောင်းကြီးပေးတဲ့အမျိုးတွေကအမြင့်မရောက်ပဲအနှင်းရောက်ရင်လေအဲ့ဒီလူတွေကိုတံပိုးထားတတ်တယ်ချစ်တတ်တယ်ဂယုစိုက်တယ်အဲ့ဒါကမှတ်တာယုံကြည်ခြင်းရှိတဲ့သူရဲ့နှလုံးသားကျွန်တော်တို့ရောကျွန်တော်တို့ယုံကြည်ခြင်းရှိတယ်ပြောပြီးတော့ယုံကြည်သူဖခင်သားသမီးတွေကိုကျွန်တော်တို့ချစ်လို့လားချစ်တယ်လို့လားကျွန်တော်တို့ယုံကြည်ခြင်းရှိတယ်ပြောပြီးတော့အားနည်းတဲ့သူတွေကိုကျွန်တော်တို့ချစ်တယ်လို့လားကျွန်တော်တို့ယုံကြည်ခြင်းရှိတယ်ပြောပြီးတော့တခါတည်းယုံကြည်သူအချင်းချင်းတော့မတည့်ဘူး။ယုံကြည်ခြင်းရှိတယ်ပြောပြီးအမှုတော်ဆောင်နေနဲ့မတည့်ဘူး။ယုံကြည်ခြင်းရှိတယ်ပြောပြီးတခါတည်းဘသူနဲ့မှပေါင်းလို့မရဘူး။ဘသူကိုမှတာဝန်မယူဘသူကိုမှစိတ်ဝင်စားဘူး။မှန်လား။အဲ့ဒါမှားတယ်။ယုံကြည်ခြင်းရှိတဲ့သူရဲ့နှလုံးသားထဲမှာအမြဲတမ်းမှတ်တာ။ဖခင်ကောင်းချီးပေးတဲ့လူမျိုးတွေကိုချစ်တတ်တယ်။ဖခင်တခင်ပေးတွေ့တဲ့လူမျိုးတွေကိုချစ်တတ်တယ်။ဖခင်တခင်ကျွန်တော်တို့ကိုဝင်တာထည့်ပေးတဲ့လူမျိုးတွေကိုချစ်တတ်တယ်။ဒါကျွန်တော်တို့လည်းဒီနေ့ပါဖြစ်ဖို့လို့လေကျွန်တော်တို့နိုင်ငံမှာကျွန်တော်နိုင်ငံကိုကျွန်တော်တို့ချစ်ဖို့လိုတယ်ကျွန်တော်တို့လူမျိုးတွေကိုကျွန်တော်တို့ချစ်ဖို့လိုတယ်အဲ့လိုပြောလူမျိုးဆွဲကိုပြောတာမဟုတ်လူမျိုးတွေကိုချစ်ဖို့ယုံကြည်ခြင်းရှိတဲ့သူတွေကျွန်တော်တို့ယုံကျွန်တော်တို့နိုင်ငံမှာနော်135မျိုးတတ်မှတ်ထားတာပေါ့လေနော်139မျိုးလဲ140စိုက်တဲ့လောက်ဖြစ်ပါအရေးမကြီးလူမျိုးတိုင်းကိုကျွန်တော်တို့ချစ်ဖို့လိုတယ်
ကျွန်တော်ချစ်ဖို့ဘုရားသခင်မြန်မာပြည်မှာထားတဲ့ရည်ရွယ်ချက်ရှိအဲ့လူမျိုးတွေကိုကျွန်တော်တို့ယုံကြည်ခြင်းရှိတယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ဒီလိုစက္ကပ်ကိုတော့ဒီလူမျိုးတယောက်ကိုမှကျွန်တော်တို့ငရဲမှာမမြင်ချင်ဘူးစဉ်းစားကြည့်လီဆူဝစ်ဆောင်တဲ့ငရဲတော်မယ်ဘလောက်ခံစားမလဲကချင်ဝစ်ဆောင်တဲ့တယောက်စကားနဲ့အော်မယ်အင်္ဂလိပ်စကားနဲ့အော်မယ်ဟဲ့လားတကားလည်းနော်ဟာခါစကားနဲ့အော
ngaye tua ceno lumiu di ngaye tua la ceno ye mesui di ngaye tua la ceno ye nengah ma sire duri ngaye tua la ceno lo mabiau tidur di ucap polu le cua aku dia jisu dobe tapi si ngaye tua si aku dia no Facebook tak jide pori ay pori ngaye tua la kau ne ide saya Richard Rembrandt Romania ma komunis nengah komunis dia ucu dia cima tu belau ni sale sura komunis dia teku longu Tane asalnya mana? Di kanak-kanak itu lo, tane mami lo asalnya yang coba, sesiapa kanak-kanak mana? Takah kau le, coba le, mimi odua le, siung timi siapa yang kau le? Siapa yang kau le kah ma? Ngaruwa no, ada mit apa lah bang? Ngaruwa no tahun ni ma, daya ni adua lo kudara bah suwiro, warapnya ne, biro pihancam malai tahun ni pihau le, takah pihang kau le, pihang coba le, siung pihau. Alu mula sesiapa? Naga, tayo, alunga tahun demasi dia tahun ni niya wine can, wine two, wine cebi lo, alunga tu baru lezo, apa wine dua lah, alunga tuye, cingai ini wine bana, lima saya, senarai, ada ni, tu Amerika yau do, tu area ni biar tu Amerika, tenoria tu, no ay Romania ni biar kita tu abi Amerika yau do, engkau do matu, tadi kangen biar tu, tu ya apa engkau cuci. Takulau mah dayari, kuyari juga. Belau dah untuk apa jualan solo. Eri tu jaga tak dia terdari, ini ni terdari. Tiga ni tu pihon tuh de. Alok ini ni amat halu, tiga ni pihon lolo. Amerika itu jaga tu dalam apa punya ura. Eri ini ayah, eri ia dah pihon yalo. Ayah caw lolo jaga tu dalam apa punya ura. Alok ti. Anak tua Amerika ini pihon mah tu ini ucap pihon. Tu baraya hol. Ceno kau kini yau ini. Ceno ayah zoom meme mikuan. Cina udah ni, asyik nak kue biru, cokelat, Romania sedari, eri tahun ni alu ni, biru cina aku amium ni sedari duri, kau ni mah si dalalu cina mimi, cina ni dah eri duri resu down biru, eri duri kau ni mah si dalalu cina mimi, ane, tegelu masih bulu biru ini, cina tu, siapa kau cina tu biru me, cina kau ni mah meniu, eri luri ni dunga ye mah tua me lu cina biru me, pula, cina eri luri u, dunga ye mah. Mami cemu macam Eddie luri itu le Yesus ya Yesus rosih le, Amin. Cenar dua dekat lecaya, Facebook di bawah pihak kisah ini pada nari cukai cibir. Oh aku dia bunyi mina show bi alam gaya buat habis cuti. Sejauh nama aku wangi biri boleh sih le, no? Nama riba mat habis double ni screenshot jaya biru. Di kau ni gaya masa yang terbaik. Eram juga mahu bunyi kau monomari. Yesus terus le cede. Pelau jauh mah bezi, mana ceno rulu matai tane, ceno rulu jauh mana, ceno rulu kau cete duri gula mah, payahnya mita kan, mire suin, eri duri gula piau nebo piau lusi le, tak ceno esu down je. Doka kan ni ada duri bembo, aku cima doka pire duri le, piau gu piau le me, payah mita ne tuyu tuyu me, jauh cie chance rabale, ay macam ni nau ceno rulu sanasi bo be, hallelujah, macam ni mah di tamulu miu. Piyah yang cuci ni, mika fay ni, lu share, tamuri amyai pola lagi mana? Cepat profit juga. Mika fay pension, tamuri amyai pola lagi mana? Piyah apa mah mati je, tamuri amyai pola lagi mana? Piyah apa mah lu share, yang cuci ni atas sini tu, piyah nengen aku win share tu, amyai pola lagi mana? Cepat profit juga. Fatah, piyah lagi ngapa rumah? Tercekuk, nacap je macai, tercekuk amyai je cai. Cepat cepat orang dalam apa? Yang cuci sih itu apa le? Ayang kau ni cembai. Tatalo ni awal rasa, dudia sah kanji tengen tu. Ni guru, tenoi yangji cendi alon tobo ayu lurain atiri rodi, acen cendi cendi metane pisong jadi piwe,
Aro di piutin di atain tino jang piarkin jesu dogu sema piat chimwan jai. Di ma polu ga babule. Tino ya yongji chinga babule. Alone to bore. Balo alone to bore lu piolesro. Tino hare babule. A tidia a chin chin chichin yitane babinale. Piezo nida. Tino a chin chin yam chidamu. A chin chin kaini damu. A chin chin weepan pocha. Dot chocha bidion yo taikai. O face of what say. No amimio pony next screenshot yabi. O say area. Yongji jin lakana moho. Yojian lakanabare, a chinchin balonian, chinida. Tomada, Yongji chin, go general, Yongji chin, she did surali. Oh, lower the mo yola, lower the pasayola, a lot more. General Yongji, mega figure, da, go by a dogaro, figure, adidra, which it do. Ada, put him up, first step, she did. Mega figure, mata, Yongji chin, go to a tonamo, a mere anere to it, a child to read a ton at a mega fake. Peter Mua tu pialo Yeshu kora mobu. Tunga da pialo. Tunga da eyabuma lenilu eri lugu. Chiama buda tuya yongji chion dona. Yo, madam mika face raga. The kalichenoru, lua de kayabi, lua de enyabi, lua de pasanyabi. Era mika fe mobu. Chenoria mika fe gaba. Mesu pawinje machide anere duri. Lu ate duri etua. Mesu ya yongji chingo atombuda. Era mika fe. ကျုံကြည်ရှင်ကိုတပဲတုံမှုလို့အတဲ့သူတောင်တုံမှုဖြစ်တယ်အခုချိန်မှန်ကြီးကိုမော်တော်မားတွေအခွင့်ရေးပဲကျွန်တော်တို့ဘေးနားမှာအားငယ်တဲ့သူတွေအများကြီးလဲနေတဲ့ငယ်သားတွေအများကြီးစားစရာမရှိတဲ့သူတွေအများကြီးမျောလင်းချက်မဲ့တဲ့အမှုတော်ဆောင်တွေအများကြီးမနှက်ပြန်ဘာလုပ်ရမလဲမသိတဲ့သူတွေအများကြီးဟင်းအိုးထဲမှာဟင်းမရှိတဲ့ထမင်းထဲမှာဆန်အိုးထဲမှာဆန်မရှိတဲ့သူတွေအများကြီးအဲ့ဒီငယ်သားတွေမျက်
Nale Nale will pluck on Gibase. Damn who to tower, eh? Not me. Manapia Sam Machida to Dang Hajunji Jung Atome. Manapia Sabo Machida to Manapia Sekubo Machida. Manapia Oxygen Shubo Machida. Manapia Basalo Yame Matida Mitasu Ritra. Not Yonji Jung Tome. And a mega fake. Mega fake. โอ้ไงวะจิสั่นแล้วพี่เว้ยสีแล้วพี่เว้ยโหเฟซบุ๊กมันตะละตะซอนน่ะละซะรองงายุงจีเนี่ยผิดตาพี่พี่น้องนิดล่ะไอ้สีเว้ยอะมีกาเฟ้หมูโนโนเว้ยโนเว้ยอะมีกาเฟ้หมูอะโนเมเฟ้กูไปตั่วเว้ยกูผิดอ่ะไอ้หลูเปียวหลูไม่ผิดอ่ะหลูไม่เปียวบ่าวแต่มีกาเฟ้ปั่นชินเนี่ยบ่าเลยเฮ้งาตั่วเว้ยงาไม่ตู นอกล่ะนอกนิดดิที่งาโลอะเดงาดาริตัวไอ้ยาพวกมันแลนี่ดิตัวดิตัวโหเสียไม่คู่ไหนเนี่ยตัวมีไม่พ้อไหนเนี่ยตัวดิโหคลีไม่มวยไหนเนี่ยตัวดิโยกะไม่คู่ไหนเนี่ยอภูยิพวกอมุรอซองดิบาสะละวะมันไม่ได้อมุรอซองดิงายงจิชิงงาตู้มงาตรุโกจุยมวยพวกงายงจิชิงสั่นตู้งาตรุโกทุบมงายงจิชิงสั่นตู้งาตรุโกกู้มาพวกสีกันเปียพวกงายงจิชิงงาสั่นตู้มดิสอิสอะมีกาเฟ่ไอ้ยงจิชิงยาบาสิ อามินฮูอะไรยงจีจีนยาบาซีเอริยงจีจีนยาบาซีดีเฉยมาไม่ต้องเป็นเฉยตรงมาเลยหมดแต่กูโน้มเองเนาะเด็กลงโน้มเองเนาะเยซูอ่ะสู้ยังไงงาเปลี่ยนอะไรงาตาดีมีดีปัสสาวะชีบาอุ้มน่าลุ่มมาสู้ยังซาเซียชีบาอุ้มน่ามาสู้ยังงาเปลี่ยนอะไรกับมีจีบออกมายงจีเชงกูตุยยาบาอุ้มยงจีเชงเนี่ยเอ็กซ์เพรียร์ได้เพียร์ตัวอะไรดูมีอะไร ที่เรื่องนั้นรู้แต่ไม่รู้เป็นส่งเพียงเดียวงานยงจีเชียงตัวไหมงานยังมีกาเฟยงจีเชียงงานตัวไหมงานที่กัดเตี้ยงานตาวงอยู่ไหมงานน่าวได้มางั้นแล้วกูตาวงอยู่งานน่าวได้มางายากูงานตาวน่าวได้มางั้นเสียยากูตาวงานที่ได้มาริงกิตยาบีมน่าวได้มางายาน่าวได้มาจะทองบีมงานปูบีมงานยังจีเชียงลู่เรียว่าสัวซาบลู่เรียมยอลินส์ยามเมื่อเดือนมีมยอลินส์จีพยายามมีตาขันซาบูด้วยอุจนรู้มือเราสองเดียวคุณยี่เด็กอะไร เกี่ยวกับฟงเปียนสลาร์จะต้องงูเลยสิ่งเดียวงูอะไรที่มางาดองลีเบียปีละงาดองสุราบ้ามูงาดองสุราบ้ามาโมแต่ข้าสีตัวเองงาดองสุราพี่ยังน้องมาบาร์เราจะนรู้ตัวเองในตัวปูสุเลยงาดองลีปีละเราฟงเสร็จที่มาเลยป้าพี่เลยสุรเสียเย่จิสุจะไหนด่า มุลีลีทาวไม่ชิโร่เลยตาดมีดบาจุยรูจุยอะมาเลยไม่ได้ทุกบาไปซาเลยพี่บาจุยเอาแต่เองลงเลยโควิดโยกาพี่นี่เลยเซเลตัวเว็บอุปสรรคมีชิวเวเลมเวนัยมูซาบูเลมีชิว
Now so the COVID ne di piana jine samashi bene tiyam ru rupi ni de. Siya di alungi pobi da. Jesus tine no, phone to pa ba biyo. Jero piyao Jesus tima. Piyao ki pobi da. Aw si jine kuni de kamale lu dia alu phone sapiro. Ha jero ru jine de ge jure. Ha siaru aw si jine kuni lu jero atas tanai ne. Mudo atas hamu pi lare. Ho mati jero ru ge ti bu be tawi lu tina. Eri oxygen flow me dalai jalo. Eri oxygen le jalalo. Eri oxygen sali siaro kuni lalo. Siaro ai sewa le pobi lo. Siaro sutang pobi lo. Ha, eri feeling lau. Ceno aku yang kau yure. Tika kere kalama ceno ai yongji ceno ceno atung biu kuni lalo. Ceno ateno ai yongji ceno ceno atung biu kuni lalo. Ceno alo tu du wang yong biu. Cima le ayare ku ceno lu kuni lalo. Hallelujah. Piana mak bongji basi. Mega fight by Shinny didn't matter. Mega fight by Shinny didn't matter. Nedari didn't lay any day, Nedari. Your Lizia machine to it. Not a cuckoo logo lome. Dear Chaymanga, Maloying up, Petty Mamalo. Teach him, I owe you, Nadome. You are generally Kakera Vesia Kakera Jibu Mugon Yishareka, my Ilia, like Combay, and my Cambare. Kirichau Namatwakania. I didn't know what it was Alumia. Ayo lo, satu orang kong agung pergi doai. Ayo lo tu sahaja ni asal umi aw, no, mungkin mereka cakap bayau lah. No, musuh mah ingat doai. Tu lekak kerap eh, tapi madu kerap aja. Yang jijik orang tu ni luar, mereka nak pilih ni. Tu be ilia be sara, musuh mah basara, musuh mah tawa basara. Mega face wah arab eh. Cenot dia usah sabu mahu. Cenot dua sanksi dah matuza. Cenot dua sisi dah matuza. Cenot dua pesanksi dah matuza. Cenot dua manapian dua tiga dah matuza. Cenot tercalu dia tu. Cui bu sini dah arab mega face eh. Cui bu sompi dia cahni dah arab mega face eh. Nasi domi tiga cabasi. Nama ngaco. Pibarom eh. Kanji kuni engeng ngau sepasi jene. Tudi, cenderung dua mewu nita yui, cenderung dua pu tiang siaga gu saw babi hui, cecet tamban jai. Tadi temuan nama ngaca, ngai dau betul kiu say dam hau, tercari betul loke dam hau, tu balu le, payah dek ini atendo tiang siya, lude nukapato nathang bu niya, lude kuku elu yare ni, nukapato suini lu yare niya, lude cencau canai ni niya, ay tiang siya diu saw biri tu cede. Eri kalama, jomari ga, tiasia dia tu, pihupian dia cuma, di tiasia dia tu, tisau de, yang jijin siya tu dia orang siya. Tamurai nama tu bau, yang jijin siya tamurai le siwa dia, tu tisau de. Cuma dah, yang jijin siya tu, ceno, ateh bebiomeh. Yang jijin ciri ciri bebiobi, atenon ne tu, letwe malu de, atenon ne tu, alau malu tu de duriya, yang jijin ciri tu, tuan lemakau. Macam mana lembaga ni? Bayar dino malam itu, bayar gunting gangsa malam itu, bayar dino malam mati isau bini. Ngah yang cincin siri, ngah yang cincin ciri. Ada nama ilah kanari piara ni, kau ni. Tapi ada mega fee mau, normal fee ber. Mega fee kabar. Yo, dia ni ngah dilum yogo, itu dia lum yogo. Matu ibu bulu piara kamale Yesus ali. Kuro amai pelai, ceno ngah dapat jom. Aida cedah cibi piara mau bu. Lepas itu, air cekuk berji biru. Pastikan ya, ah, bapa, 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 lupa. Hau deh, ada lekau. Memang air cekuk. Adik aku, asyema atas senggera isi dia. Sekarang kita isi dia. Nalung dah si kita. Pawing kita si. Cilan langa. Payah nengen nanti sah kita. Eh, dah di ni. Pawing bima. Nau sah mama. Miga fail lupa orang dah. Lepas itu, Yesus, amain bila. Kau mampu jauh ini. Amain bila nampu jauh ini. Miga fail. No, no, no. No way. Ramal. Eh, kau jangan mal. Jangan sah tu cakap. Jangan sah alu matuau, jangan sah alu matuau. Tua balu dah le, tiada siapa dia. Sabi, payah nak buat doh hobi orang tu boleh cari tu. Atenoh tisau cium pion ni dia tu. Home seri mah sakar anan dia tu. Atu tu gua payah nengah nunggu tisau ni dia tu. Atu tu gua ibu ingli hobi orang cima. Atenoh ne letwe biro. Hasil cium ibu ni kore. No no, amat biasa. Atenoh ne tu letwe biro. Ada jomji cium. Cuma hasil, siapa mati lo? Atenoh ne letwe lah. Malu ibu cincet deh, kat deh, oh sikan ni alam niara, yang cincin siri tu berjauh ni. Kami yang lulu lala luci ni, mana? Kecua ayah lulu lala luci ni, lu dua lalu dia niara ibe, lu dua lah, orang lalu yang cincin lalu kan yuja, aku lu dah lah,
Now some outside look. Outside look. Come look at Look this on my gown. Outside look this on my gown. Outside look this on my gown. What am I? Oh, now look this on my gown. So, young chin she is, so he, Mata, cut him, and we would then load them. Young chin she had, well, lure out, looking at the moon, and he cut out my luchina. Young chin and I look to look at the lumen. And he see me see gun in it, I do the guang, I would look some, Tim Lang, I would look some, Payan Lang, and all these home. When a young chin, Pau Bansi shall look down more. General degree in the middle of the year as well, like I don't know, Nang and all these sound it. Payan Lang and all these sound it. Not so mountainous, but Payan and all these sound it. No male can appear as well, Payanaki and Bono, these sound it. The home same on my power at the end of my parade. Come out, but now you're using to attend with you. Piaking at him with you. Now she's not in a job. The job, young Jin Shiedua Piaking at the end of Rima. This out cinema, Pago Payame. Pian no capato, this near Tuala cinema, no capato, Chana cinema, pure muide to Picopia, Coque cinema, they get Lila, Lysare, they get a chain period to Pipulu. Dajau le, Yuda Ludiga, Diluha, Alagalum, the gay, the moody out Pipime, Payane Pata be the gego, no long da she did to Coque de to Sanga de to Zuatilo, Yeshu, Rocomena be at La Tocana. Pada ye gongs on it, Oma. Achayare. Mega fake. Did what the Yazi is about? I didn't know really. The egg by the name of Bashile, mega fake pension is here. I didn't know my letter. Some of them didn't know the river. Shongi Jinshiva Pianakin and Baba, General Abid. Shongi Jinshiya do a poem, General Ajazo, Ayazo, Arab. General Athenoid, Sakuya, Miba Major, Sakuya, Pianang or Disaka, Athenori, Tweetown Jemma. Bowing Queen Yarrow, Pure Zero, Nia let you meet you. Yadu let you meet you. Chenom Lisha, my bow, and along the bar. Chenom Yadu a Baham ho. Winnie ya pagans were Jalu gong, Shokora. No. Tio Sellas Lemo, Emily Sellas, Oas Lemo, Diaz Lemo, Chenom Jalu gong, Semasara. Ah, Jamaria Winnie Pagans, we are Jalu gong, Cora. Told it our Adali Shilo. No. To let Chenoru, Nangan Lubabe, Machida Yadu, Compan Dibi Lubabida. And Ochenole, she seems to be a yitabala. Ochenol Sat Malaysia Massa Bowen or Ludia Babiole. Hatinia Siazolion Ludomeno, Semasara Nia Piaman, Ochenol Say Gomu in Zara. Chenopianang or the South West Winsara. Chenon Machila Mijimatheosia, Loam Lamlo, Say Gomu in Zau, Akulem Winsau, now Lem Winsau. Tachanoi Kanja. Chenok Kanja Bale, Pianang or the South Madabe. Target, Tangiva. You got the Pajani Po, Miba Majoni, old Muro Sound, not Karen, no Toba Muri, old Karen, no General Mission is Serena. A thin dial lap, which you know, a simple genie is okay, Boyoni. Target Asani, young Asani Biansa. General Nia Yimichi, General Pianang and all Yiji. Pia Ateno, Tisauchima, Chitra, Yiji Dabe. Nashi do the Miga Java. So Miga Fake Pension, Eton Abigine, Laya Laya Malopane, who thin dalu, di attend dalu, di kipo zure. Pay a thin old mamma coming mamma be, pay home same mamma coming mamma be. See, I didn't know Jinijine. Mada, Chenoruali, Ludiago, Jinibo, made up with the cyber shillow, Chenorua, Sompia and Bauchi, pay a thin old bow and a bear say room about an engineer. Cheno, Massi Brill, which no phone call at the Dimashide. Eddie Ludio, Patadu, Semasaro, Chenopiame, Eddie Lua bear home sale, Eddie Lua bear papa one, Eddie Lua bear home same about mother, Ado Elu, Cheno, Benny and Matama, Geno did. At the end of power, Tisauchima, Mapawin, do you? So no chain, I'm a bill. Allow chain a ball. At the end of Tisauchima, Pawin, do you? Amira, Uzabi, eh? Phone call, Nakushin, I know. At the end of Tisauchima, that's what I do, Amira, VIB near Matara. Paule, Chenorua, Yonji, she did with you, Muitu Chenapi. Nale will be a congi brasier. No, so the chair. Mohdiba will. Number 6 Ange kone kanji kone ange kone pido me almost there to tu chnou di ko ro than lo yau thai do tu ma hou di ko chnou tin ba yi a main do takun shi len a chnou yi nge da di chan da ya ba lei mi amen a lo tu wa ba pyo le so ro ko ro le chnou nain cha ta chou wa le a yan nain cha pi do No, Yongji Chim don't have well as she. Oh, Malabane, Guru Yabi, don't take in this, I don't know. Go
Kuro labu an chola ya ana ajilo no chono ro sarong mo pule pule shida ya asia ya ana le no jo yoga pito ma chik kane po alu do mo ho sali do puji chono ni magau sudong kano yala alu do lo chua ya asia na me chi soro na me chi le sudong bi bare na me chi le chono ro ludiu sudong bi ludiu zgaam bi bare ya zgaam bi bare mo bao zgaam bi bare chono ro ti bare. School Holy Spirit Pidore, Chowna, Debon, Chano Jutare, Kaisa Yere, Chano Chi Hota, Chowma, Mien Burelu, Chano Sutan Burelu, through Sab Zagabi and Bure. Obama Mode, do the other Kali, Chano Sama Padaro, no, that Tongzame. To make Chano Chideka, or that School Holy Spirit, the Dan, you live in Matadelu, Hata, TUMCA, Home Cell Leader, Hata Mamba, Hata, Naru Mesu, Hare Confirm Apare. Eri Ludi, Rochano Bale, Uzabi Bare. Chite, Eri Ludi. A little bit of childhood, Machibu, Jenna Mo. No. Along the chip bar, the mate Babile, General Piana Kinga, Diludi, General T. Southwood, General Candare. I don't demand two Babilesero. A ya, Anna, you hokuro Malanero Yavi, who to want to say Bami don't die like me, Parasibore, to want to see the nation, they let the Alunilamo, the Yuji Jundor, Kuro, a main door, the conchin, Chonga, that Jamame. Any Nilanga, Badu, Mamma, don't move any la. Mada, Yongji Jin Shire Duali, a man creative. Tumiam sins are the how mina sins are. Tumiam mene shoot out to a mene. Tumia malo pure how to dope menace and agi. General, Miamalum, you bajo, now your dollars. General, I'm yene, and now got a dabble wabanabar. Tumia di my phone sign point, eh? Eight peak, I am my phone sign lap point. Rohobagale mayonga, di bagale mayonga, not sign on show. Tumia fuse lap point, eh? Tumia can be my lavi, Lucy, visu. Eddie Kayama fuse sign lap point. Now the yakwa ma twao tu ba sin lo di niya ma be fu se ne patat de dash shi de tin na bro ma creative ma lo a yong ji chin ma shi lo a lo tu le ma chan da ko le ma chan da tu le ma aw myin ko le ma aw myin tu mya ho ma payin mon khit san a long payin mon twa da tu le ma ya ko le ma ya ngat de bro ma creative ma lo yong ji chin ta ma a lo mo a myan tu mya ma lo de ha creative shi de hallelujah. Two miam malote how mean, two miam malote how mean and two, two miam maloke, my mother, Jonchi, my mother, the mother, the Jonchi chin shire dua bedoma nauma, machangel. Hallelujah. Jonchi chin shire dua bedoma nauma, machangebu. Two miaga lo mebe sinza, quat, Jonchi shire lo bidwai. General. Oxygen kisari, siwa kisari, no kuni de tumia sinzabi, meeting tie no shit and roll you. Tumia lo melo bureau, general, be on below tiny. Tumia oxygen time related, a blue low, blue loser, general piano abilated. Tumia lo lodo, power general, young gen, tumia ma powder lamb, general power same, every matua bureau, kuro a main bear she like. Pautua a quaint are now the ball about it. Pick about you, pissy, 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 the corner, panzine, payaha. Tima a main be like dane, kuro a main she dane, chenonga, the piaku piaume, to dear. I am Jujin. Miga figara. Tumia, toare, lan hong dying lobo secumi. Tumia da omi, how washing an omi, like washing lame alone. Mala washing yalum. Hatumia, evilin a hoi, omi, mo, no piaga, tumiane matu on tome, mama, tumiane matu nilanshi. Chamana, Joma, Jonchi chin shire duri. September lama. Tingo tumiane matu on piachi nolim. Tumiane matu on piacongi, petoma pin, no chamachango. Hang on, now you don't have any Payaga thing with Petoma now. My house, you. Now my house, see the Pian Piag and Pair on Boomer. A she would on Pure Piapi. Don't you know now Piaga, a she would boom a Piapi. Hallelujah. Pachio. John the Boja, a jump by a kanji, connect, and a go. To Chicago, Yeshu, the Charo Mulin, and Ochin Shi, Naudoru, Lido to Miago, Le Chile, Nasuriga, Imialogo, Yonji Chingo, Idila, and Yonai, Amatui, Pute, who made all Mui. Yonji Chin Shide do, a mien and Piadaking at Chimuanili, a long Joe Machimona. Show him a Chimuan. Now go, my Lamachimon, the children, Luria Shideli, Chimuan, the Noga Machimone, Sura do Chimasuri. Edema Yishuba, Chimuan, Shima Chimona, the car, toy in the car. No, ada cua siang awam ya nak kau macam mana lah, siapa besu dia suruh, cina aku kau sama mau macam mana siapa siapa macam mana dah ber, macam mana siapa siapa macam mana, macam mana siapa siapa macam mana, susu siapa susu mana dah, pun mana, elok Yesus ah, macam
ဒီလူကပြောတယ်ကိုရောအမိန့်တခုံးရှိကျွန်တော်ငယ်သားပြောက်မယ်ကိုရောရဲ့အမိန့်တော့ဟာဘလောက်ဝေးဝေးဘလောက်တားထားအားလုံးဖြစ်နိုင်တယ်တယောက်ကျမ်းပါပြီတခုံးမဲ့ပြောကိုရောရဲ့အမိန့်တော့မှာအားလုံးပါတယ်ဆိုရဲအဲ့ပြောယေရှုအဲ့စကားကြတော့အယံအံ့ဝန်တော့တူအူပမာနဲ့တော့ယေရှုပြန်ဟောတာဒါကြောင့်ကျမ်းစာထဲမှာတစ်ချိန်လုံးဥပမာနဲ့တရားဟောတာယေရှုဒါပေမဲ့ယုံကြည်ခြင်းရှိတဲ့လူကလေယေရှုဥပ
maybe, Elvecuro, a maybe, Gabaya, Alumpiniame. Kuro Zagar time Piniame. And a Yishop, Balula, Chanda, Yangone. Now do leggy with it. Now do like the Otumiago, leggy, now go leggy, the baby about the baby. Now a baragonelli. Sending your cabagon, no line. No. But you are issuing a money, you don't you own you. Chamana. Muros on the Dana Lemazai. A Muros on the Lemazai. Channel down the Dana Lemazai. You are Channel down the Bury, Miaia, Young Jimmy. Bury Yabi, Dauda Boyabi, or the Bama, State, whatever village here. Bury at your room again, Young Jimmy Kera. Erima, you are not going to let you be a Babole. Pilo Mio, Young Jimmy, you go to Idrilla, a mule, Mangabamalule. Matui poo. So, the Tamuya Yuzina by Yuzinazo. Epila Tamulung Bowing on Machida Yuzinu. Oh, yes, you are doing Nama Changela, Macha Yuzin Shiro Mata, Amiena Piaga Shio Cotoda. Yonjin to Chia do Piaga, Neneve County Piramo, Chimiawin, Epila Tamulo Tabu Chimio Blida. Elimashi a dining at the cool old Tabu Chimio Blida. Elimashi, Badae Gonsa, Amuro Sau, do now light it Tabu Chimio Blida. I'm used to the best Sanyama Baula, takes one ball. Any gong lay you, Jimmy. Arabia Aluli, General Bramo, Yishupurano. Japi, you are six weeks going on, General Pian, see with tiny woman. No, Yishupura. That time, Yishu never came borrow more. No, Yishupura, Yishubabule. Matui, poo, don't it, don't more Muro sound shout to I throw the very Ayo Jimmy Madribu. Jibo Lang shouted, be you want Ayo Jimmy Machine. Mongalo and Anaka, we get one at Ayung Jimmy Shu. Lunario Jama Jim be one at Ayung Jimmy Shu. Tita Mushima. Idrila Lumurishima Machida Yungiche. Ero, I was ya, Gladima Bodrubo. Abraham Yungichine, when you Yungichin Parking, Pitta Dime, Yungichin Shide Duare, Abraham Edu Kauji Kanzame. The Palm Yuda Chilu. Mea, Tamu Shilu, Mea, Yoma Pshilu, Mea, Narune, Amuma Dulu, Mea, Kriam, Hoglus, Amumo, Jonji Chin, she at Empia, Amina Porto. Nashi Dominica Javasi. Now sold the chair, Archie Zurobe. Now sold the Yodobe. Shilua Kanji Kone, and a Konene Sheku Paya. Todu, a Chino di Guru Tando, Yau Tai Dodu Mahodigo, a Chino Timbavi. A main dot the coin shilling, a channel in a daddy chanda ya balemi. Umaga, a channel di, may on a chunkan do pietole, sit to Yemiago, o sui, the ugo doce u solin, doaba e, the ugo lake u calling, lava e, chungole e mugo, lo do u solin, lo ba e, tamu shall see. Hobby, di yong ji jingo, tamu up in my yarale, chanda dama yarala, no. Piata my yarala, no. Say a dia hoi, dia hochetella, mobu. Tita Mua, Eddie Yogion Bayale, do loaded a loadiana yara. Nazin loaded a logo, Ion side video, Saka and Amido, the get teacher, Payabekin, loaded Lua, Mata, Eddie Nazin Loga Tua, Tatario, Tua, Mim, Pagambasi, Mehu, Shidanso, Me, Ashisa, Eddie Hapioin, so in it to Badabopo, do ye Ionga, Eddie a main beater, sit tight at him, my machine, do ye Ionga Piasima, Beshi, do ye Ionga Piasima, yet to a low in it to Badabopo, or other Queen Anaswa, damn you, and a Yonchi Chinswa, damn you, or Diluia Nasakan Natona, Nato Lotomo, Nashima Shi, Yadu. Nashimashide, a queen Anna, Elo Luluya, or Adasuin, Payata the Mediaunin, Payaga, Narugo, baiting me, Narugo, a queen Anapi, Nadari Lulu Yaba la. A low tema, low yen eh. Chanza, Jountaino, Etamua, Yujiambo. You shouldn't do it, Sekaoma. Chanajama Huacusa, Diacusa. Gizanele, Malumalo. Who got Koji Diga Koji in a Sukaoma? Mada, Elo Bulu, Chanajama Dalu, Chanajama. Pa low low teacher low.
Chenoa Hode, Chenoa, Dima, Tisima, Zueto, the Metro Zueto, Chima, Cheno Balum, a teacher, Saka and Namilo, teacher, Bagan Sime, teacher, Cheno Sapia time, Cheno teacher, the Bessi Lem, Cheno teacher, Lum, O Bagan Sire Kama, a mighty Alon Shendo Adru, Nabawa de Male, Payaha, Nayan Nipida Alon Shimpime. ဖျားတကယ်ကောင်းမြတ်တယ်အခုကျွန်တော်မိတ်ဆွေတွေမှာကျွန်တော်မိတ်ဆွေလေးပြောလို့ရစီရတယောက်လို့ပြောလို့ရတယ်စီရတယောက်နာမည်တော့မပြောတော့သူကအရင်တော့အသင်းတော်တပါးမှာအိမ်သာစီးတဲ့သူအသင်းတော်မှာအိမ်သာစီးတဲ့နေရတက်လာတော့နေစရာမရှိတော့အဲ့ဒီအသင်းဆရာတနာလို့မင်းအိမ်သာစီးတော့ဒီမှာနေခွင့်ရမယ်ဆိုတော့အိမ်သာစီးစဉ်းစားကြည့်နေ့တိုင်ဖျားเจ้าအိမ်သာဆိုတာလွယ်တာမဟုတ်အခုသွားစီအခုပြန်နန်းတာ ချုပ်ကလေးတွေကအခုပဲစေးပြီလာပြန်ပန်းသွားပြန်မယ်ဟာပြန်သွားစေးဒါပေမဲ့သူဘာလို့လဲအဲ့အိမ်သာစေးရင်းနဲ့သူစက်ကတ်ကိုရောဘလောက်ညစ်ပေညစ်ပေဘယ်နှစ်ချိန်ညစ်ပေညစ်ပေဒီဟာဖြူဖို့အတွက်ကျွန်တော်တာဝန်အနံ့ထွက်ပြီဆိုရင်ညစ်ပတ်ပြီဆိုရင်ကျွန်တော်လာရှင်းတယ်ဟိုတနေ့ကိုခုနှစ်ခါလဲမဟုတ်တနေ့ကိုရှစ်ခါလဲမဟုတ်ဒါတောက်ပနေအောင်ကျွန်တော်တာဝန်ယူထားတယ်ကျွန်တော်အဲ
tawin yu tha le chano tan shin yin lou bi ba chano tan sin yaw lou chano lan man aw lou ba chano kaw aw lou bi ba chano tani taw pyaw ne bwa ne shi da me ain da tat tai ngo bi lo ain da tai le sakat de nga kaw kaw lou me naw le nyet pe ma be tha lai ba me so saing myi shi ti cha si de ba phit la de ti la ministry de khu ye director phit la aku so yin naingan taw taw myaw u saung ne director de yaw phit la de ain da si de bwa ne So, you know, you can't do it. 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 You can't Supervisor Pippi, so we don't actually melodon and teach hello, Ludio Kusai, Sutombi, the Alchinsi, Kaunji, Nga, you know what, Lotman, a coup, Nga Leng, Nga Kongzombi, Nga Pian Sum, Nga Same, Nga Pian, Nga Kangabu, Minukam, and Lucy Demeter, these Yongji Chion, I look him at them. Nga Dini, Nga Dini, Zagapio Lumia, Nga Dini Sutombi, Elu Dini, Zagapio Yazia, Zagan Nataulam, Ho Dini, Nauchare, Nga Sutombi, Elu Chimala, Dini the Tate, Mayanga, Nga Sutombi, Pati Yawam, Nga Dini, Nga Lukomi, Nga Komi Kong alone. Jongji Chin and Nga, Yoda Shid and Yama, Body by in County Yabu, Nga, Jongji Chin told me D. Comuni, D. Lo County Yame. A look at the Nora Nigumari. Bahama Murdelua, Mada. Bahama Yongji Chin, she's a Jamashi. Tawai, Pegani Yongji Chiana, Tu Chow in a Yalara. Tori Chowne, O Chinde Lara, Taikite, Wimp Lara, Taikite, Jan, she's on Mata Yabi, Jan Duryo Pishine. ไอ้เนี่ยนี่ดูตะบ้อปอกตัวเลยถ่าวระพญาง่าเยตูริ่งพี่ดิง่าดิซิงแยมไม่ขายซิงแลมบ่ออ่ะเปอะอลุเทยละเดะนะลงตาเดะอตุ่ยจုံดิเจ้าอลุกองๆลุกวอฟรอมโฮมဆိုပြီးတော့เนาะခုအချောင်းခိုးရိုင်းမလုံးနဲ့ဝိပြုကိုကိုယ်တာပါဆိုပြီးတော့တချို့ကကင်မရာပိတ်ပြီးအရှိမဆောင်းလေးခြုံမိချအိပ်ပြောမလုံးနဲ့ခြုံကြည့်ချင်တော့ ไอ้ฉินเนี่ยဟုတ်တယ်မဲ့ငါယုံကြည်ချင်းတော့တုံးငါမအေးငါနှုတ်ကတော့ချန်တော့မယ်ငါတခြားစက်ကံငါတခြားနှုတ်စီမယ်ငါတခြားကိုးကွယ်မယ်လူတွေမမြင်မဲ့ငါ့ကိုဖျားမြင်တယ်ငါ့ကိုဖျားသိတယ်ငါကောင်းကောင်းလုပ်မယ်အဲ့ဒီအလုပ်ထဲမှာကောင်းကောင်းလုပ်တဲ့လူကြီးကယုံကြည်ချင်းကိုတင်မိသွားတဲ့လူကြီးကမှတ်တာမိဂါဖိတ်ဖြစ်လာအဲ့ဒီယုံကြည်ချင်းကိုနေရာတကာမှာတုံးလို့တာနားရှိတော့ဒီမိဂါကြား
Kabaya, Shane, Leper, Mediha, to Dibida. Oh, Chen, Nekatayari, oh, Agatari, a Yan Oziakona, and Yai to Dibida. To me, oh. Pele in the Changue Dore, Sinaji. Take by Yamachina, the mate. Pierre look at it, and I let them out. Mila Necho. Chomboji, Mila, and I let my owl. Chomajo, and I let them out. Now so. Joshu, I may be the Nina Lau. Yet, I may be there. I was ya, you know. Shonji Jinshia Luchin of the Voja. Chironimina, study loading at the Voja. Shonji Jinshia Lua, Digabao, where Tinger Rambo, Agadari Debbie Tingura. Nina Lazra, Gabarema, Pimajida.
ကျွန်တော်တို့ကကဘာထဲမှာတော့တိုင်ပတ်နေဟိုမှာနေနဲ့လားကဘာပြန်ဟာတွေအမိတ်ကွန်ထရိုးလို့ရီမုတ်ကွန်ထရိုးလို့တော့ရုံချင်ချင်းရှိရလို့အားလုံးထိနိုင်နေညီကောင်မတော်မားတွေအားလုံးအမိတ်ပေးနိုင်နေကျွန်တော်တို့ရုံချင်ချင်းမီကာဖိတ်ကအာကာတာတိအလုပ်လုပ်တယ်အခုကမဟုတ်ဘူးကျွန်တော်တို့ကဥက္ကာပြန်လာတိုက်မအောင်ကြောက်ဥက္ကာပြန်လောက်မပြောနဲ့နေနဲ့လားရက်ခိုင်းတာအမိတ်ပေးတာအာစဉ်းစားကြည့်တခါ
Chica Fajo. Chamada Coronavirus, Yatuanine. Jaco Yama. Siba Jacca, Jaco Yama. Kakemuri, Yogari, Jaco Yama. Nambo Combatin, Jaco Yama. Di Logaya Sansabari with you. Aka Dadi Naruma, Tension and Equin Shidewa. Neri Larian Aruzga, Natawa Magua. Ole, Mega Fate. Nashi Dot Mia Javasi. Eri Yungi Jin Shidu, Yishubale, and Ore, Palo and Ore. And over here, the issue appear and what about you? You are Nane to Redu Trivichisa, Nane let Redu Yare Lucy, which is a Nane do two standardy low medu, not Trivigas, we am worried. Ame at Tim Chapasi. Malaysia Manga, Lulu Yamed to Trivi, hey. America Manga, Lulu Yamed to Trivi, hey. Myama Dima, D Yama, D Mioma, D Atenoma, Nane do, a Lulu Yamed to Nga, Trivi. At Piozama, Nave, Lu Piozama. Nashi told me you got Javasi. I don't know that you was Sakaya. I don't know that Sakaya. Piova, I mega fake beaver, you know. Channel, I car right down it. Young chichin, she did car right down it, and not the shinjin. D diamond you. D dine, you know, Pilame, how times out of the mo. Mata. Young chichins are waiting for walking. Loama, Sawama mo, waiting ho, general walking shiame. Sabi children, low nine out on Saluame. Low need at him, I don't think you niame. General Lila niame, Tuba niame. Harapa, Shadada, Sudama, Kuro, Kamaya Pepana Tawa, Yimjiu. Munyuzi, Yunjiya, and Ajudama. Kadaga, Munyuzi, Yunjiya Machida. Pepanaga Tao Mobu, Pepanaga, Yunjiya, Munyuzi, Yunjiya Machida. Pepanaga, Luri Mobu, Pepanaga, Yunjiya Machida. Pepanaga, and Nayoga Mo, Pepanaga, Yunjiya, any mega fake. Shoma Sandima Pure. ဒီဝန်စီအတင်းတော်မှာမကားဘူးဘာအတိအမှာပါဝင်နေခရစ်တော်ရဲ့ကိုင်းတာအလုံးစက်တင်ဘာလမှာလူအပ်တဲ့ကြီးမားတဲ့ယုံကြည်ခြင်းရပါစေကိုယ်ထက်ပြီးပါစေယောမစနစ်မှာကိုယ်တော်ပြောတဲ့အတိုင်းလူအသေးသေးတို့ဟာယုံကြည်ခြင်းကိုဝေပေးရပြားတယ်သူတို့ကိုဝေပေးပါစေတဘာဝလုံးယုံကြည်ခြင်းတန်ရှင်းတော်ဝိညာဉ်တော်ထည့်ပေးတဲ့ယုံကြည်ခြင်းစုကျေးဇူးနဲ့ဆိုင်တဲ့ယုံကြည်ခြင်းထည့်ပေးပါစေဒီယု
sheet in a character alone. Yeshua Manai.
ကျွန်တော်တို့ကပြဿနာကြောင့်ငိုရဲသူပဲဖြစ်မယ်။ပြဿနာတွေကကျွန်တော့်ကြောင့်ငိုရဲသူဘဝရောက်ပါစေ။အသင်းတော်တိဆောက်တဲ့သူတွေဖြစ်ပါစေ။ဖခင်ကောင်းချီးပေးတဲ့သူ၊အမှုတော်ဆောင်တွေကိုချစ်တတ်တဲ့သူတွေဖြစ်ပါစေ။ယေရှုနာမ၌ကောင်းချီးပေးလျက်ဆုတောင်းပါတယ်ဖခင်။အာမင်။အာမင်။ယောက်ချင်းစီတော်ဘုရားကောင်းချီးပေးပါစေ။လူအပ်တဲ့ယုံကြည်ခြင်းဖခင်ဖြစ်ပါစေ။အာမင်။